Sasin yaqhipa ujanaka janiw purxatkiti sasinsa qhanañcht'anipxaraki, ukhamakiw qamasitaska akürux. Ukham sasin arunt'asiñäni kullaka Mari, aski alwakïpan. Kamisaki kullakanaka jilanaka, sasin arunt'asiñäni, jichhani thayaxit junt'ukixi kullaka Juana. Junt'ukixi, ¿no ve? Lupirt'xiwancha. Wasüruw thayakïn mäk'a. Isi t'axsutanakas wañt'aniw churjicha, wasüruxa janikiwa wañacht'asiñjamäkans, wañacht'atats janikiwa suma, hasta ukhamax wañsuwaykit mak'i mak'iki, iqant'atakixan, may katxan, jallus jallukamam, q'ala mak'irakt ukhamakixanay. Ukhamakipï kullaka Mari, wasüruxa jallus purxat'araki, akankantan ukhas chika uruki ukhasa, ukatxa, yasta, ukatxa purxtan utjawir, ukat jayp'u tuqir sullxat'anikiraki, granizo ukhamasa taymanakïna, ukham utjichhürux. Janiw ukhamäxit lupirt'akirakiw, ukhamatxa jichhüruki isinaks t'axsitanaks wañart'ayasxañän, ukhamakiw. Ay wispachax wawanakatak t'axsixt'astan, ukax janiw wañt'añatxarakitix kullaka Mari. Ukhamaw ukat, wasür waljaniw ch'aranjaswapxarakpachati, inas yaqhipanakax janiwa jallu purxatkanit, janixay jallupachäkchitix sistan, ukat ukhamay sarnaqt'asktan q'ala ukham. Yaqhipanaka jisk'akaxa sillp'aysinakaks uskt'astan ukhamay ukat. Ukanakan jallu purintxi q'al sululu q'iqtxistux kullaka Juana. Ukhamapï kullaka Mari, yasta ukatxa. A veces pacha lupirakisa, sasa ukhamaki mist'anxan mantillanis, chumpapitaki, ukat yasta. Ukhamax yasta janakansa althapt'asisa, sasa mayak jallu purxatax yasta suqhuntayastan yasta ukatxa. Resfrío, ch'ujusanakampisa katxatayasikiraktanay kullaka Mari. Jall ukhamaw munat markachirinaka, aksa tuqin ukhamat sarant'askaraktan, yaqha urumpi qallaratäxarakik, yas niyaw chika urunkxarakikiñänisampi, ukhamat arunt'asiñän, jilata Felipe kamisaki, juparus arunt'añän, paqariwa iw yatiyäwinakampi, ukham aruntäwinaks, chhayamasa niyawa cuartelanakats purt'anxapxani, hasta jupanakax tukt'ayapxani, ukhamax primer escalón, jupanakay ukat mist'anxapxanix kullaka Juana, ukham, ukatakis awk taykanaka wal wakichasipkarakpachi, wawaxay purt'anchin yast mä pä phaxsikiwayxasxsas. Kimsa phaxsichin inas mak'it. Yasta aka phaxsi jala hasta maqat satlantixakirakiyampi, ukat pä phaxsiki phuqhatpach utjixa mä tukt'ayxañataki. Ukhamaxipï kullaka Mari, yasta jichhüruñaw pusi urunaka saraqxaraki octubre phaxsita, yasta octubre, noviembre, diciembre, ukhamax ratukiwa urunakasa phaxsinakasa sarakipt'aski, ¿no? Ukat yasta reservistas jichhaxa waliya utjanix umañanakax kullaka Mari. Colegio tuqitsa yatiqañantatxa promociones jupanakas mist'xapxani, yasta promociones ukharu reservistas jupanaka purt'anipxani, ukhamay utjichhaxa. Premilitar uksata misturxapxiri ukax jichha mist'asipkarakpachänix kullaka Mari. Ukanakasa wali uka yaqharakixaya, jupanakax payxay tukt'ayapchinix. Premilitar, libreta de servicio militar apst'asipxän, ukharuxa bachiller ukhams tukt'ayapxarakïn, ukat kimsaw todavía yaqhip chiqawjanakan kullaka Juana, kunatix técnico medio, ukhama yatiqt'apxi yatiqañtanakan, janicha mecánica. Wayn tawaqunaka jan pachaniw jichhax kullakanak jilanak, janipuniw pachanipkit ni kun kawkhar sarañatakis kullaka Juana, ukhamas q'ala talljatäpxi luräwinakampis ukham. Yatiqt'apxakpanay, waynuch tawaqitanak yatiqt'apxaki mä kunapachati awki jakask, tayka jakask, taykas awkis yanapt'istu ukax. Walikiwa, kunapachatan jupanakax utjix uka yasta yanapanakan utjitix Juanita ukat. Inay yatiqañch munasktan qullqisitu anin pist'xistu ukhama sarnaqasktanxa. Ukhamapï kullaka Mari, ukatxa awki tayka jakipanxa ukhawa yasta provist'aña, sí, ¿no? Ukat yasta awkis taykasix ukha jani khitis sanitix yasta lluqay, imilla, mä yatiqañantar saramay, na qullqi yanapaskchimaxay, sasin, yasta, ukat uka kunaws chhaqtxapxan ukaki, yasta awillisksnax. Ukham sirinawa tatajas mamajas, kunataksa nist'aspachata, sasin, ¿no? Ukanakas utjarakispa, ukatxa yasta ist'asiñäni. Ay, wispa chaka urunaka waynanakaxa, mä ukham arxayastan, yasta, maysinchut manti, maysinch mistx, ukhamakixarakiw, nist'asxapxiti. Ujú, nist'asxapxiti. Jall ukhama ukanakats amuyt'añän kullakanak jilanaka, yaqt'asipuniñäni, ukhama khitinakasa kanqa markanakan sarawayxapta, waynpach tawaqpach janina bachiller tukt'ayawayt, qullqan utjant, sasin jupanakar arunt'añän, pero jichha ukham iwxt'añän tawaq waynanakaru, tawaq waynañax mä ukch'akichixay kullaka Juana, ukat yasta taykaptawayxtan, yasta taykakhamakiw jiliri, yasta waljapachaxtan, tawaq waynax juk'apachakhamakiw ukat. Jall ukanak amuyt'añaspa, Juanita. Ukhamapï kullaka Mari, ¿no? Aka wayna kankañaxa juk'apachaki, janiwa Sinti jayäkitix, ukatxa. Ukhama jiliri, hasta ukha igual jayaxis qamañas, familianakampis, wawas utji, yasta ukham. Kunas aynikiw, sino, kullakamari. Jiwasat awkir taykar kulirayaskañäni, yasta wawax kipkaki jiwasar yant'araksani. Jiwasat janiw ukham kuliraykañän ukhax walikiskarakini taqikunakas. Ukhamaniw. Ukatxa kullaka Juana, maysa tuqit aka wakichäw qallantkasin amt'ayañ munaraktwa, mayni kullakitaw yuqt'asirakistu. Amt'ayapxam aymanaka radionkapstaxay, sasin aka Río Seco, uksawjanak inas yaqhipanaka sarnaqapuntan aka Extranca, de Río Seco, San Roque, uksawjanakan qamasirinaka, kullak jilanak amuyumpipin, ukan utjiw siwa kimsa kullakanaka utji siw ukat mä tatampi. Uka pusi markachirinakax sallqantapxiw siw ukhamax kullaka Juana. Cuento del tío sapxaspat kunaxaspach ukhamanaka utji. Autor makata ukat q'al q'añuchjaptam si, q'al q'añuchjaptam si, ukat yast q'añuchi ukhama pichasiskpachata. Aka q'al q'añuchkamsa ukham lurita, ay, p'amp'achitataw, sasa ukhamaki utji si ukat. Ukañkamaxa, chikatinanaxa q'al thaqsusktam si, kuna qullqinakach, kuna celular, uka chililirinaka q'ala, ukhamax. Kullak jilanak, kunakat jumanakax amuyumpipin, uksawjanakan qamasin, uñt'atäxapxatapaw sasin, kullakita jacht'asisawa, achikt'asirakistu, pachamanthi aka radio tuqiru jutawatan, uka punkun jacht'asis, ukham na yatirikiw juta, kamachakiraki, ukham q'al qullq apsuwapxit, si, janiw waljakarakin si, Juanita. Naya 200 boliviano apt'asitakiw sarayät, si, El Alto tuqiru ukat. Q'alpin ukanak thaqsuwapxitux si. Ukat janinax, uka phiskhusis kun q'al warxatitux kun lichich, kunach ukham jak'umpjamarak, ukhamak warxatit ukat uk phiskhusis kunkama lurapxit ukham si. Ukat autot yast p'amp'acht'itay mama sasaki maqawayxapxi si Juanita ukat. Ukhanakax wali llakisiñakiw ukanaka wakisispaw markachirinakaruxa achikt'aña, amuyumpipin sarakiñäni. Jisa, ukhampuniski kullakamari, khaysa tuqina, ¿no? Aka carretera Copacabana de San Roque a Extranca, ukhutapxa hasta Ceja. Ya. Uksan ukhampuniski yas irnaqapxi uka feria Exparado 8 utji, ¿no ve? Jach'a qhatuxa, lunes, sábado, miércoles, uka urunaka, ukansa uka kipkarak utjarak kullakanaka, ukham lunthatani. Yasta mä celular thawst'asinkätam, ya celular thawm contestkaskat, bolsillo rist'asit, ya. Mayan uñant'asqat chhaqataki, ratuki apsqaptama, qullqsa uka kipkaraki. Ukatxa arknaqapxarakiwa jilïr kullakitanakar, ¿no? Jilïr awktaykanakar. Arknaqapxi chuy mama, janit alasiñ munkta, akham aritinak anillunak amnaqtxa sasina, ukat yas. Ya, sasima q'ipitatachkat, qullqin sapsasit, yas apaqt'ani ratuki, ukatxa. Jani ist'añäxaspat kullakamari. Ukhamax waljapuni utji uksa tuqina, chachanakas uka kipkarak yasta akawjat, pä 4, kimsa 4 sartapxixa, yasta mayni yatxi, khawjankit qullqipas uknuma kunam sasta q'añuchjatsa, q'añuchjata uka picharasiski, phiskusiski, ukañkamax yas qullq apsxi, yas me quedo, sas saraqapxaki, ukat jichha. Kunas saraq ukhama qullq tumpasiskta, qullqijasti, sasi. Ukhakamax chhaqataxi. Ukharukis saraqixa, ukanakapachäna, sas ukhaki, amuyasista. Wali, vivonakaxi, lunthatanakaxsxa yaspa. Ukhama, amuyumpi kullakanak jilanaka, qullqisaniwa utjasiti churunaka, ukat qhipachax kun manunitanay kullaka Juana, mayt'astan, ukat ukatakis imasisktan. Jan ukax kuna wawanakatakis althapt'asiniña, ukat ch'uxñachunakas, muxsachunakas, ukat qullqisitu janiw utjasxiti, ukat ukx nijamakipi lunthatanakax jaqimasipat sintt'askitix kullaka Juana, uka wali llakisiñjama. Kunakats amuyt'akirakiñäni, yaqt'asiñän sasin, kullakanakats, jilanakats yanapt'asikirakiñäni, yaqhipachaniki yaqastanti kunaskpas sisjamakiraki ukhamax ukat, amuykasins kunjamatsi yast amuyt'ayañaspay chhuy ukaraki ampi amuyump sarnaqät sañaspañcha kullaka Juana. Ukapi kullaka Mari, ukhama sañaspawa markachirinakaru, ¿no? Ukhamatxa amuyumpipuni, ukhamatxa inasa, ukham markatxsam ukhaxa, yasta, max katuntax sasma qullqi bolsa, celular, ukaki. Qhana q'añuxchitasta. Qhana q'añuxas ukat axsiqasiñaki, uksana, uka nayax thanthisinikipuni mistkalla, kullaka Mari. Q'ala thanthita. Q'ala thanthita, ukham, yasta, ukham, sombrero asxat'ata, ukham. Thanthakipuni ukat yasta, ukanxa, janiy lunthat'axwan ch'ukitus kunas, yasta, qullqis apt'at saraskta. Yaqhipanakax yatxapxarakpachaw, Juanita, hasta. Yaqhipaxa carteran, ukhamaki no jan mantan, ukham ukat yasta, ukar facilaki qullqi apsupxix. Ukham ukat yasta, nayax inocente que mista, ukham bolsanak wayt'ata, ukham. Jani, jichhakamax ukham lunthatam chuktix, ukat, pero mä jach'ankiw chuksna, ukat amuyasiñakaparakis. Amuyumpipini, jumanakas kullakanak jilanak janiw sarnaqapxätat ukhamaki, yäqt'asipxam sasin jupanakarus sañän, Juanita, jichhürunaka wali llakisiñakiw ukhamaxa. Ukhamaku mayni kullakitax jutawayatän, q'ala jan qullqin ukhamakiw lurayast kamachakis, jichhax wawanakatakis kunamps althapt'asini, sasin wal jacht'asisawa saraway, sarnaqkarak uka kullakita, ukaw nayatak wali llakirak. Jumanaka radionkapstaxay, ukatxa mak'ita uksa tuqits aruncht'apmay, siw kullakita. Jall ukat jiwasas aksa tuqit amt'aykaraktan ukhamaxa. Jumas kullak jila mistawayatax amuyumpipini. Yaqhip lunthatayatxas machaki qunqawja qullqs apnaqt, uka janiw walixit kullak jilanak inas. Kunjamat yatipch jupanakas siristna, ¿no? A veces pacha familianakaman sutips yatxi, ukham sallqanakampi, ¿no? Ukat yaqha ñanqha sutini sarnaqañaxaspa kullaka Juan. Juan, uka janiw utjaspati sutimaxa. Llaqhaxaspa. Wila mas taypin llaqhaxaspay. Jall ukhamaxaspach, kunaxaspas kullakanak jilanak. Kamachkarakiñän ukhamaxa, yaqhipacha janipi qullqisitunïktantix, ukhamaki sarnaqt'astan, ukat ukhama imastan, kun k'ichkatastan, hasta capital sartayasisas, ukat ukhamanak apaqxapxistan walixarakit. Kunakats amuyt'arakiñän, ukhamat arunt'asisina, mak'it arxayt'anipxam uksa tuqita, aka wakichäwisan jichhaxa purt'anipxañapaw aka medicina tradicional tuqita, jupanak wasuykaraktan, jupanaka niya thakinkapxarakpacha, jichhüru mak'it yatiqt'awañäni, mä juk'ampiks nayrïrunaka purt'anïn mayni jilata Cleto, jupacha jutawaykarakïn, jupa arxayt'istanwa, amparanakaw yaqhipachax, amparanakan hasta akhama muqunakas q'ala, hasta amparas wixrurat ukhama kullaka Juan nanakan, yast luk'ananakan niyjamaki wixrurañ munxa. Umrak jisk'atpach apnaqaraktxan chay jisk'atpach hasta irnaqañapuni kullak jila, janiti irnaqkätaxa hasta ukhamay ukat. Amparanakax q'al wixruraway ukat akanakarux yast kun ch'akhanakjamaki jilarx ukhama kullaka Juan, ukanakax kunjams qullt'asiñaspa, pomada ukanak lurt'añän siw jilata Cleto yatist'istan ukat cha. Juk'amp ukanakat arxayt'awaystan, yaqhanakat juparu suyt'askaraktan, inas kullaka Ana jupamp jutarakchini, jupanakax aka municipio El Alto tuqinwa, medicina natural sarantayapxarakixa. Ukhama kullakamari, yasta kullakita Ana partera, ukhamaraki jilata Cleto, jupasti naturista, jupanaka ña purt'anipxä, sasina sanipxaraki, qillqt'asinipxaraki WhatsApp taypitsa, ukhamaxa ña purt'anippacha, jupanakar suyt'ataskiw ña chika thakinpacha aywisaxa. Janixa provincianjamachta kullakamari, may uñtasa q'al yasta jaltampi t'iktumratuy purtan kullachakan. Auto siqisiski, autox pasajeronak thaqaski, ukharu yasta mayni mä cuadro saraqaski, mayni ukharu saraqas, sarakiwa. Hasta ukhamay ukat janiw jank'ax puriniñjamäkiti, ukat ukhama ña purt'anipachan, jupanakampis aruskipt'askañäni, ukhamarakini kullakamari. Jall ukhamani kullaka Eugenia Huarachi, jumas arunt'atata kullakita, buenas tardes, uksan jayp'upinixatapaycha, akan alwaski kullaka Juana, kunapachaskis akanxa, niyaw llätunkpachat yasta 23 k'atanakax jalaqaskarak, jupax jayp'unxatapay khaysan, khaysa markar arunt'añäni, jupax khaysa Italia, anqa markan isch'ukinistux kullakita, ukhamaxa Eugenia Huarachi, jallallt'atata kullakita, walikpin un abrazo a la distancia, si jupax apayanistu qhumantanak jiwasa apayarakiñän, ch'a qhumantanak kullakit katuqt'asïtaw sasin ukhama jilata Rubén, jupasa qillqt'anirakitanaw Rubén Condo, jupaxa saludos desde Brasil, siwa, jall ukhamat walipuni jupa, uksa tuqin jach'añcht'anirakistu Juanita, ukhama, para jallallt'añäni. Ukhamat que hasta jupanaka qillqt'anipxaraki, jiwasurus ukham waljaniw qillqt'anawayapxän, ukat jiwasan pachaniki akan arusxarakitätan ukan, jilata presidente de Agamdepaz purt'anaway tata Napoleón Yahuasi, jupamp aruskipt'xayätan, ukat mayni kullakitas purt'anirakïn, jupampis ukhamarak, ukat jan pachanikipi aruskipt'xatätan, ukat waljaniw wasur qillqt'anawapxarak, jupanakarus arunt'arakiñän ukhamaw. Anqa markanakat, Estados Unidos, Italia, Brasil, Argentina, Uruguay, uka España, anqa markatpach mayni jilata, jupas qillqt'anipunirakiw yaqha wakichäwinakarus, juparus arunt'añän ukhamax. Jall ukhamaw anqa markanakan qamasxaraktanchi, anqa markanakan anchhita Italia tuqinxa jayp'uxatapay, jupanaka jiwasa iktan uka, jupanaka jayp'unxapachay. Ukhurunxapachay, ¿no? Jayp'ut jupanakanxa alwaxpachanay ukhamaxa. Alwapachanay, jiwasa iktan uka alwapachan jupanakan yasta. Jichhaxa sartxtan uka jupanaka jayp'untxi jichha. Chika urunqañän uka arumäxanich jupanakata, ikt'asxapxani. Ukhama kullakamari, ¿no? Taqi chiqanwa ukhama. Nima kuskakiktanti, ukhama jayllaqip chiqanakañaw jayp'ux, jiwasax ichhaw qhartatasktan, ichhaw ikitat sartasktan, si, ¿no? Ukhama. Thawirasisktan, llujirasisktan. Jisa, ukhama. Ukhamakiw munata markachirinaka, ukhamatxa yasta sarant'askaraktana, ¿no? Ukhamatxa waljani uñt'anipxarakistu, akaxa Facebook uksa tuqita, aka Facebook Aymara San Gabriel ukhama, mayansti San Gabriel Bolivia, ukhamarakixaya pä yat tuqitwa mist'ataski, uka tuqit waljani uñt'anipxarakistu, jumanakax arunt'atäpxaraktaw jilat kullakanaka, jilpach uñt'anipxiwa khaysa Brasil, Buenos Aires, Argentina, ukatxa yasta khaysa Puno, Perú, uksa tuqit uñt'anipxaraki. Uksataw jilpacha qillqant'anipxarakistu, ukatxa yasta jupanakarumpuniw jilpach arunt'ataraki, jumanakaw arunt'atäpta sasin. Jupanakax si, nanakax jisk'atpachxay Radio San Gabriel ist'apxta, ukat yasta janiw armasipksat walik aka mist'anxaptax, sasinsa arunt'asipxaraki kullakama. Ukhamaw jilata Rodríguez Canaza, jupar arunt'añäni, Hernán Laura Calle, qillqt'ani, ukhamat ukhatsti. Hasta walipuniw jupanaka ch'amañcht'anipxaraki jilata Hernán, sí, buenos días, hermanas, saludos desde marka Maco, kunamasa Macoa, siwa, municipio de Jesús de Machaca, provincia Ingavi. Jall ukhamat jilata Hernán Laura Calle, arunt'atarakit sañäni jupanakax. Domingoru walipun qinach thuqt'asiwa Jesús de Machaca tuqin ukhamaxa. Jupanakar arunt'añäni, ukhama ukat hasta janikipi jawillt'kistut ukat jiwasa purt'arakisnänwa. Thuqt'irixsta. Capaz que atillip'ichita hasta wayu muchunistaspsaki asq'art'akiraktanay, ukat akxarunakan purt'añäni thuqt'iri. Ukhamani kullakamari, ukham arunt'añäni, khaysa municipio de Jesús de Machaca uksa tuqiru, thuqt'asipxarakpacha, ukhama janiw armasipkiti thuqt'äwinaka, ¿no? Ukhamaw, aka Radio San Gabriel Aymara AM uksa tuqin ukham aruntanaks purt'anipchi, aka San Gabriel Bolivia ukan ukhamaraki aruntanak utji, Juanita. ¿No ve? Ajá. Ya, uksa tuqit ullart'arakiñäni. A ver, ullart'amcha. Jilata Milton Cabezas, jupaxa saludo desde Argentina, kullakamari, estamos te cuidas, sino aruntawi purientam kullakamari. Usuntxarakis mayj taykakitaw, sino. Waliki, jawkt'asiwaki. Jilata Hugo Felipe, juparakiw yasta aruntawi purt'aniraki, buenos días, kullakitas, saludo desde centros poblados, José Carlos Mariátegui, Zepita, Puno, Perú, uksa tuqitpachaw arunt'aniraki, jilata Hugo Felipe, jumas arunt'atätawa, ukhamata khaysa Puno, Perú, uksa tuqinsa uñt'askaraksta. Jilata Edwin Peñalosa, jupasa ukakipkarak aruntawi, aski urukipa. Maynisi jilata Ireneo Condori, juparusa aski urukipanay, Radio San Gabriel, mä jach'a qhumantawi, jallalla, nayraqataru sarantasipkakim, sasinwa sarantasipkakiñäni, sasinwa qillqant'anirak aymar aruta, yuspagara jilata Ireneo Condori, jumasa jach'a qhumantawi, purt'anipxaraksma, arunt'anipxaraksma. Jall ukhamaw jichhasti chillpa chillpanakaru sarant'añäni, vámonos a un corte publicitario sañäni, ukhar kutt'anisinxa, yatiwinak uñakipt'añäni, ukhar niya purt'anxapachän, jawillt'atanakas niya thakhi hasta charch'it'kay t'ijunisipach jupanaka ukhamampi, ukhamax gradanaks kun payat kimsat makhatanipach ukhama ukat anchhitaw jupanakar katuqt'askañäni, chillpanakamp sarant'arakiñäni ukhamaxa. Chat 33 k'atarakampi jichhasti Toyosa, Toyosa uksankirinakaw yanapt'anipxistu, jupanakar jallallt'añäni. Toyosa kamsarakis ukhamaxa, akürunakax hasta jutawayapxam kullakitanak jilanak sapxaraktam, khitinakas ukhamaxa qhuya mina tuqinakan alxt'apta. Irnaqt'apta, ni alxt'apta, irnaqt'apta ampi qhuya mina tuqinakan irnaqirinakaru alxart'asipta autunaka si ukhama. Semana Minera Toyota en El Alto sasin p'iqincht'asipxarak jupanakaxa, inas suma qhuya mina tuqin irnaqt'araksta, ukan ukaxa, uksa tuqin kun payllaws katuqt'astan ukax mä cooperativista ukhamarakista, jumanakaw ukhamax jichhax ist'apxäta, jumanakatakiw aka urunakax alxart'ataski siwa, autunaka, ukat jank'akipuniw may nanakax qullq kunt'apxatatax luqt'awayapxam autxas machaqpacha 0 kilómetros siwa ukhamaxa. Línea Langusher utjapxitu, Langusher utjapxitu, uka jumanak alt'asipxasmana, serie 70 ukhamaw sarakiwa. Camioneta utjaraki sipi ukhamaxa, cabina amplia, jach'a ukhamax siwa, taqin mantkirpachi ukhama, 10 jaqis anarantaspa ukhama manqhar si ukhama. Ukatxa utjarakiw siwa, maysa tuqitxa cabina simple, cabina doble, jall ukhamaw nanakan utjapxitu sapxaraktamwa, ukatxa jeep ukas utjarakiw batalla larga si ukhamaxa, vagoneta, phisqa punkunakani siw, ay sumatat ukhama uka auto ukasapunispa ujanita, alt'asinsan phisqa punkunakan maysat mistus, maysat mantaskaraksna ukhamaspancha. Jall ukatxa, ukhamaxa akürunakakiw ukham alxart'apxam siw Toyota, Toyota jupanakapuniw sanipxaraktam sarawayapxam ukhamaxa, Land Cruiser utjapxapunitu, uk alt'asinipxam cabina simple, uka utjapxarakitu siwa, batalla larga siwa ukhamaxa. Ukhamax iraqt'achaniruki alxt'apxäma siwa Yamaha ukaxa, motocicleta utjapxitu, motocicleta marca Yamaha sarakiwa, Toyota uksa tuqit ukhamaxa, jumanakax jank'akipun alt'asir jutapxam ampi luqhamaw nanakax q'al iraqt'achaniruk alxart'asipta siwa. 3 urukipan, wasurut qallantasin 8 urukipan aka viernes urukamakiwa, Toyosa El Alto tuqin alxart'apxäma avenida 6 de Marzo sarakiw ukax jayqatt'asiwa, aduana unkatasinkapuniw. Teleférico morado utjixa ukat munk'it sart'at mä qawqha chhilqtanaka, qhanapuniw ukanxa Toyota sas qillqkatataski, juykhunsa amuykaya si ukhamax sunsunsa amuykaya si ukhamatampi. Ukhamax 8 chikan qhantatpachata, 6 chikan pachakamakiw katuqt'apxäma, jutawayapmay amp sumatat mäkipuni sasin jawillt'anipxaraktam. Jisa, ukhamatwa ch'amañcht'asirinakas utjaraki, munata markachirinaka, pachasti jank'akiw jalaraki, 9 de la mañana con 36 minutos, ukhamaxiw jichhakucha, ya está mä reportaje, ukhama wakicht'ataw utjaraki kullaka Mari, yungas junt'uraqita, seña, ¿no? Akaxwa kamsnasa, qhirwa tuqitax. Yungas junt'uraqir sarawayatanaxa, Mä tawaqum mä waynampi sarawaytan ukhama. Irpa, irpa, señor. Irpa, irpa, niraki ukhama. Ampi, Nelly Chuy kullakita, tawaqitapa ukhama, tawaqita panqaritapuni ukhama. Ukharusti jilata José Luque waynuchuraki ampi. Jupanaka sarawayapxixa Coroico, uka junt'uraqiru ukhama Coroico. Plazanpi qhanapuniskan, ukat yaqhipanaka uñjanippachaw. Uñjanippachaw. San Gabrielarakis purixasa, sasin. Jupanakax aruskipt'anwapxi, a ver, kunjams jupanaka ist'asipkit janicha, jan ukaxa, kunjamaskich radio, ukanaka hasta, a ver, mäk'ita ukatxa, kuns jupanaka ukan lurapxarakixa, ukham. Jupanakar ist'añän markachirinakar arunt'arakiñäni. Jisa, ukhamata ist'añäni, jichhakucha. Para salir a la marcha, sí. Al Radio San Gabriel también un saludo, estoy mandando un abrazo fuerte, que esté siguiendo adelante el hermano, los que trabajan en San Gabriel, en todo el radio que están trabajando. Escucho, sí, escucho San Gabriel. En aymara, en la tarde a las 8, un poquito más comienza el informativo. Después a las 12 también música entra. Siempre escucho yo aquí en Yungas. Sí, está bueno, está bueno, está bueno. En la noche yo con ruido entra, pero en la noche. Programa, me gusta informativo en aymara, en castellano. La red San Gabriel, mando un saludo cordial aquí de Coroico en la plaza frente de la policía. Estamos, me llamo Esteban Bautista y siempre yo escucho Radio San Gabriel, sí, aymara entra en informativo, más que todo, informativo me gusta escuchar. Sigue adelante, el Radio San Gabriel, antiguo, es aymara siempre hablan, en aymara hablan. Radio San Gabriel es bien conocida por toda esta zona porque, bueno, en primer lugar por el aymara, ¿no? Y además, la zona yungueña es, pues, netamente de habla aymara, ¿no? Entonces, por eso es que es bien recibido, ha sido bien recibido siempre por aquí, es igual creo que en el altiplano, pero en esta zona sí, siempre se ha escuchado esa radio. Principalmente en la mañana escuchábamos, ¿no? Cuando era el despertar a las 6 de la mañana y habían siempre en aymara, habían pedidos de gente que eran del cuartel, incluso, ¿no ve? Y de eso sí me recuerdo después, porque ya después Lo que más escuchábamos nosotros, porque somos castellano hablantes, somos, ¿no ve? Sí. Entonces siempre escuchábamos la radio Panamericana, que en ese tiempo era también, diremos, una de las que ha entrado con toda fuerza, ¿no? Más que todo. Y eran las dos radios que escuchaban, ¿no? O sea, en el área rural normalmente escucha, puedes preguntar a la gente del área rural, tal vez de mi edad, un poco mayores tal vez, ¿no? Entonces ellos te pueden decir que sí, por ejemplo, que ellos escuchaban Radio San Gabriel, por el mismo hecho del lenguaje, ¿no? Porque recién han empezado a aprender a hablar castellano, ¿no? Entonces había la gente mayor, más que todo, no hablaba castellano, hablaba en aymara. A veces teníamos problemas los de Coroico, teníamos problemas a veces para comunicarnos. Y la radio San Gabriel en este caso ha sido muy importante, pues. Uno, para no perder, diremos, el lenguaje, el aymara, y otro, para poder también a los que no sabíamos tratar de aprender. O sea, nos ha tratado de enseñar, ¿no? ¿Por qué no a todos ustedes, a toda la radio, a todos los trabajadores, periodistas, todo un gran saludo de aquí de Coroico y que sigan adelante, que sigan siempre adelantando y sigan enseñando nuestro idioma, que es importante, ¿ah? Muchas gracias. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. En aymara, yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosita, está hablando, ¿ves? Todo es. Igual también, igual también escuchamos, sí, nos gusta San Gabriel. Está bien en las tardes, en las mañanas, tarde, de noche. Ah, ya. Oh, información me gusta a mí. Sí, aquí, como de costumbre, hay veces escuchamos Radio San Gabriel, nosotros escuchamos aymara, castellano, escuchábamos. Radio San Gabriel antes era, pues, Estado. Antes, cuando yo estaba joven, Radio San Gabriel es antiguo. Informaciones, sabíamos de eso, también del campo, del pueblo, era bueno. 5 de la mañana, escucho. Hay de medicinas, habla, cómo se cría las crianzas de conejos, de vacas, habla en las mañanas, ¿eh? En la tarde igual, a las 4, noticias. Habla y las 12 igual, desde la 1 hasta las 2 horas y media, música, eso me gusta. O sea, siempre yo escucho cada día. Ya. Es muy importante, hay veces de las medicinas habla de 2 horas y media, ¿no ve? Sí, sí, sí. Los sábados creo que habla. Entonces, yo siempre escucho. Mandamos un saludo de Tres Mapaches Dúo, un saludo a Radio San Gabriel de La Paz. Y queremos enviar también un saludo muy fraternal para Radio San Gabriel, que está transmitiendo en vivo en este momento. Vamos a enviar un saludo muy cordial para Radio San Gabriel, con mucho cariño de su Mariachi Galán desde La Paz, Bolivia. Mil felicidades. Escucho, pero son buenos, ¿no? Los programas aymara que tienen también ellos. ¿Escucha en aymara, en castellano? Las dos lenguas, las dos lenguas, sí. No, pues a todo el personal, ¿no? A todo el personal que trabaja en la radio, felicidades, muchas gracias. Sí, noticias era más importante, sí, en las mañanas. ¿Del idioma aymara? En aymara, sí. Había, antes había eso. Yo siempre escuchaba con mis papás, así. Aquí llegaba bien y se escuchaba. Escuchaba, la frecuencia bien, ¿no? Sí, en varios lugares escuchar. San Gabriel escuchaba. Un saludo, pues, a todos nuestros amigos, amigas que están en los diferentes sectores, provincias o departamentos, como también aquí en las comunidades de Coroico. Tenemos muchas comunidades aquí en Coroico que están muy alejaditos, están otros trabajando. Entonces, un saludo especial para todos y para todos los que trabajan en la Radio San Gabriel también. Un saludo de aquí de Coroico a todos los oyentes que escuchan Radio San Gabriel, que sigan escuchando, que es bien bonito las noticias. Más que todo cuando de aymara, mis papás siempre están escuchando. Escucho siempre. Por ejemplo, había una profesora de Radio San Gabriel que nos mandaba a Cuchuna. Entonces yo con ellos he salido bachillero. Hace unos 8 o 9 años se ha ido, ya no existe. Casi todos los programas. Ah, sale bien. Sale bien, ¿no? Sí, sale. Bueno, hermano Felipe, te mando saludos desde aquí, yo escucho Radio San Gabriel, saludos. Yo también tengo el recuerdo de que he salido en la Z de adulto mayor en Cochuna, bachiller entre varios, que éramos alumnos. El recuerdo tengo de Radio San Gabriel, que sigan adelante, ¿no? Noticias, puras noticias, avisos de los trabajos, eso. Ah, ya, ya. Eso escuchamos. ¿Y en castellano de igual manera? De igual manera del trabajo, buscan trabajos. Coroico mando saludos al Radio San Gabriel, escucho siempre esa de aymara, de castellano escucho. Es así que en esta hermosa población, la mayoría de las personas tienen en sus oídos y en sus recuerdos la programación de una radio que tiene una trayectoria en servicio del pueblo aymara. Mediante la radio San Gabriel se mantienen informados y entretenidos, pero sobre todo revalorizando la lengua aymara, misma que ha sido y que es un pilar fundamental de la radioemisora de La Paz, Bolivia. Waliki, ukhamatwa ist'awaytan kullakanaka jilanaka, ukhama reportaje waruqt'at wakt'ayapxarakiw jilata José Luque, kullaka Nelly jupanaka. Jupanaka ukhamat sarawayapxi khaysa Coroico markaru, uksarus arunt'añäni, qhantat tuqirux ist'atäkiw, jayp'u tuqinmas chhaqtakirakchi sasin sapxakirakiw, ukatxa anchhita jilata técnicopas niw uñakipt'arakix jupax, jilata Willy, ingeniero Willy juparus arunt'añäni ukhamaxa, aka ingeniero Zurita, jupar arunt'añäni ukhama. Uñakipt'askpachawa, hasta amuykipt'askpachawa, kunjamarus kawkhimarus sarantan ukhamat ingeniero Zurita jupax ukatxa, uksanxa nayra maranakatsa isch'ukipxapuniyätwa, si ukhama jupanakar arunt'añäni, churunakas ist'asipkaktsa sasin sas jupanakax sanuwayapxarakistu kullaka Juana, ukhamax arunt'añäni Coroico markaru, junt'uraqiw uksa tuqin, yamakisa lupikisa, ukax wali junt'upunixarakpachay, akanpin junt'uxarakchixa. Ukhama kullaka Mara, arunt'añäni khaysa municipio de Coroico uksa tuqiru, jilata, kullaka, jumanakaw arunt'atäpxta, jisk'a lalanaka, achachilanaka, khaysa Radio San Gabriel ukax wali uñt'atay taqi chiqan, ukat jupanakax sapxarakinu, ya hasta aymar arut arxayt'anipxitu, kunayman yatist'anipxitu qharatatata, saqaya jisa, 4:30 ukhatay medicinas tradicionales ukham qallant'ana, llätunk aruma pachkam kullaka Mara yatiyäwinakampi, ukham. Ukat jupanakax saraki wali askipuniw sasinsa yuspagart'aniraki, jilata, jumanakas mä jach'a qhumantäwi, mä jach'a aramtäwi, radio taypita purt'anipxsmax waliki, ukhama jumanakaxa qhanstayaniptax, ¿no? Nanakar ch'amañcht'apxista ukham peor sañän, ¿no? Y hasta nanakax ist'apxapuntwa, nayrjatpacha sasin, y hasta kunaratus radio manti, kunaratus manti, ukanaks yatxaraktanay kullaka Mara ukax. Jichhakiw, jichha sábado aka aruskipt'asinipki uksa markachirinakam. Jis, ukhama jichha qhipari sábado Kurmur urukiw sarawayapxi, jall ukhamat jichha aka jueves illapuruxa Tikina markaruw purt'ataskani, ukham ukhamax inas kullaka Juanitas purt'chit ampi amuyañäni ukat, ukan katuqt'apxakirakitatapi sañäni inas challwanakas uchukunakas kun jumanaka manq'ant'anwayapxasma, luxritunaks juchantanwayapxäta ukham. Uksarus arunt'añäni Tikina markampiwa, chikañt'asiñäni uksan aruskipt'arakiñäni. Jall ukhamaw kullakanaka jilanaka, jallallakipan sañäni. Jichhasti, akanxarakiw médico naturista wali yatxatt'at ch'uxña quranakampi qullt'añataki. Jilata Cleto, jupampi aruskipt'añäni, ukhamax Cleto Mayta jilatampi aruskipt'añäni, Gobierno Autónomo Municipal del Alto, uksa tuqit jupax purt'aniraki, uksa tuqin mä unidad wakt'ayataxi medicina tradicional. Jupampix aruskipt'añäniwa, chhurunakax kun qunqurinakas, grada makatatanakas q'uxtxakistu, qulltan q'uxtas, matrakham khiwiras ukham. Kamachxarakpach suma tat'ast ukhay q'alast jiwasax kun jani kawkharus ajarn imantañ atxtanti Juanita ukham. Mä p'inqapini kun q'uxusxtanxa ukat. Jichha ukanakatakisti, kunas wakisispa, ukanak aruskipt'añäni. Ukhamaw kullaka Mari, jisa Chukiyawu markan jilpach sarnaqañ, ¿no? Gradanak yasa kun q'ux, q'ux, matrakanakjam jalnaqastan ukan jani askïkiti. Waliki purt'antax jilata Cleto Mayta, jumaxa mä naturista ukhamarakïtaw, yasta jumampi aruskipt'añäni, jichhüruxa colágeno, uksa tuqita, kunasa askispa ukham makayunakas q'uxuxki sarnaqkipan, ukataki, uksa tuqit qhanañcht'apxitati, walik purint'ax jilata Cleto. Waliki kullakitas, mä suma arumtawi, ¿no? Taqi radio isch'ukiri, Radio San Gabriel, ¿no? Nayaxarakiwa tiempota, nayaxa campon jakasiritan, ¿no? Nayaxa ukatxa siempre isch'ukiritwa, naxtataxarakiw isch'ukiskiri, wali uñt'at aka Radio San Gabriel ukaxa, ¿no, hermanas? Entonces, nayaxa jutasktwa, ¿no ve? Secretaría Municipal de Salud, área de medicina tradicional ukat, ¿no? Entonces, ukana nanakaxa trabajarsipkta fortalecimiento, ¿no? Mä amtawi utjaspa aka medicina tradicional ukata, ¿no? Kunjamasa nayranakaxa, achilanakaxa, jani kuna farmacias utjkanati, ni jupanakaxa yatipxanaw kuna qurampisa qullasiña, kuna qurampisa usunakataki, purak usunakataki, sum yatipxan ukanakaxa, entonces ukanaka jiwasanakaxa wali amtañawa, ¿no? Que hay que revalorizar lo que tenemos, los conocimientos de nuestros abuelos, así también como la alimentación que ellos llevaban, hermanas, ¿no? Ukhama qallant'añäni jilata Cleto jupampi. Kunats ukhama qunqurinaka q'uxuqpacha, kunas kamachpacha, yaqhippachaxa jilirinakaru jilpach ukax wakt'xix, ukat tawaqpachanakarus wakt'xakirakiw uk urunakaxa. Mulljasinjamaxiw ukanakata, a ver, ukhama k'ita qhanañcht'an, kunas kamachpach kun, sañäni, hasta ukhamaxa jilspachach kuna ch'akhanakach kamachpachach ukanakata. Ya, kullakita, ña edad avancew, ¿no? Taqini uka edad avanzir, uka janiw detenksnati, ¿no? No hay caso de detener el avance de la edad, ¿no? Y también a la edad siempre ya hay desgaste, pérdida de fuerza, a veces ya no podemos caminar, entonces, ukanakata, ¿no? Entonces, ahora hay que siempre ver, ¿no? Yo siempre digo, alimentación uka, ¿no? Manq'asiñatay, ¿no? Manq'asiñata ukata. Kawkïri alimentonakasa utji colágeno ukata, ¿no? Entonces, uka alimentonaka manq'asisna como preventivo ukana. A ver, kawknirinakas. Ya, entonces, jichhaxa parlañäniwa sábila ukata, ya, sábila, sábila, aloe vera uka. Aka ch'uxña plantita, ¿no? Sasna, ¿no? Akana utjtan, utjiw, ¿no? Akana, ¿no? Alasiñas utjarakiw. Alasiñas utjarakiw, uka quranaka aljasipi ukananaka utjiw, ¿no? A veces vallenakan aka produce en los valles, ¿no? Río abajo, sector Illimani, uksan walipinaka sábilanaka, ¿no? Uka, entonces, walikusaw aka ch'uxña quraxa, ¿no? Aka planta, entonces, sasna, ukat mä juk'ita arxatt'añän, hermana, entonces, kunatakis sirwispa aka sábila, uka, uka qaqusiñat, umañat, kamachiñat. Ukanak, taqi ukanak mä juk'ita explikt'añäni aka alwana, entonces, sábila ukata, ¿no? Entonces, sábila ukaxa rakiw universidades ukanakaxa ya estudiapxiw, ¿no? Kuna composición químicas, kunatakis wali. Entonces, ukanak mä juk'it arxatt'añäni, ¿no? Entonces, sábila ukaxa, aka investigaciones jupanakaxa lurapxiw, sapxiwa mä antibióticojamaxiw, ¿no? Antibiótico, antibacteriano, ukham, esas propiedades tiene esta plantita, ¿no? Y también tiene más, dice, más de 75 compuestos químicos utji, ¿no? Para nuestro cuerpo, ¿no? Y también walikusarakiw estreñimiento ukataki, a veces aja kullakanakaxa, a veces estreñimiento ukapxi, entonces, wawanakas jilpacha. Jiwala, ¿no? Entonces, ukaxa, sábila ukaxa, uka walirakiwa estreñimiento ukataki, ¿no? Kamachasiñas, umt'añat, qaquntasiñat. Anchitawa, paso por paso vamos a ir, entonces, adelante, hermano. Más adelantito. Y también es diabetes ukatakixa walirakiwa, ¿no? Umañaxa, ¿no? Y en lo que estábamos diciendo para el colágeno, uka, es un anti, para la vejez, ukatakilaki walikusan. Pero tiene varias propiedades, ¿no? Entonces, algunas propiedades estamos diciendo, ¿no? De la sábila, ¿no? Entonces, aka sábila ukanki uka colágeno, uka elemento de la eterna juventud, ukhama, ¿no? Kunjams aka sábila ukampixa, a veces, aja, para las edades que ya están avanzados, ¿no? De edad avanzada, entonces, ¿cómo Como qué beneficios tienen para ellos. Entonces, mä juk'it ukat arxat'añän hermananaka, ¿no? Ya. Entonces, aka sábila ukaxa pulpita ukawa manqhanki, ¿no? Aka puma pulpa, este, ukaxa, uka pulpa, ukaxa, este, tiene vitamina C, vitamina E, ukhama, ¿no? Porque estas vitaminas, dice, hermanas, entonces ayudan a formar lo que es el colágeno, ¿ya? Colágenos, que el colágeno es un elemento imprescindible para lo que es la vida, ¿no? Y tienen muchas funciones también, ¿no? Entonces, uñjapachataw kunjama sábila, este, mä, este, janq'itjama, ¿no? Ukhama. Ah, ya. Entonces, uka, este, ukhama, entonces, ayuda hasta a las funciones de la vitamina C. Entonces, este colágeno, este, digo, la sábila, ¿no? Porque vitamina C ukaxa wali importantiw jiwasanakatakixa, ¿no? Porque la vitamina C, dice, es utilizada, sí, para producir, este, nuestros, este, acá, para la piel, ¿no? Para la piel, este, después de los tendones, de los ligamentos, vasos sanguíneos, ¿no? Ukanaka yanapt'i, ¿no? Ukanakar yanapt'i, ¿no? Después también, este, ch'akhanakataki wali, ¿no? Ch'akhanakataki, aka lakanakata, ch'akhanakataki, ukanaka, este, vitamina C uka, ¿no? Y vitamina C ukarakixa yanapt'iwa uka absorción de hierro, ¿no? A veces axa anemia utji, este, wawanakana, este, a veces axa en las personas mayores también, ¿no? Hierro uka jani utjkiti, entonces, ukaw yanapt'i aka vitamina C uka. Y después también la vitamina C se colabora en la formación del colágeno. Entonces, aka vitaminaxa wali utji aka, este, sábila ukana. Ukankiw uka vitamina C. Walik, anchhitaw phuqhañcht'añäni, mä juk'it suyt'apxakit, miram sum chillpanakamp sarant'añäni, vámonos a un corte publicitario, pachaw laqapunt'ijtam, jaltam sarawixarakitani. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. Jisa nanakax hasta 30 maranakaw irnaqt'awayxapta jumanakampi, jichhax sarant'askakiñäni, yanapt'asipkakim amp sumatata, sasina jupanakax walipun uksa tuqinxa jach'añcht'anipxaraki Banco Sol uksankirinakaw, kullakanaka jilanaka, sarakiñäni, kullaka Juana, ukhamax. Kawkhan jumanakax qullqisich mayt'asiñ munapta, jan ukax kun qullqisitcha imasiñ munapta, jutawayapxam Banco Sol ukaru, jisk'a empresaniptacha, jisk'a empresaninaka ukhamax, jach'a empresario ukhamaxañataki, jalanawayapxam sasin wampt'ayapxarakista. Ukhama kullaka Mari, yasta Banco Sol uksankirinaka sayt'asipxaraki, jichhasti orgullosamente reciclando sasinwa Cascada uksankirinakaw jayt'asipxaraki. Cascada uksankirinakaw jayt'asipxi, siwa nanakasti, yasti inasa mä refresquito alt'asta, aka desechable, botella desechable uka taypita. Ukatxa yasta jichhaxa jumanakaxa jawsant'anix jutasma aknir jakhuwinakar WhatsApp taypita, 6 839 01, uka taypir jawsant'anipxitata, yasta uka taypitwa nanakaxa uka botellas desechables apthapt'apxa, Ukhamat jan q'añuchañataki Pachamama ukaru, sasinwa yasta cascada uksankirinakaw jawillt'anipxaraktama, botellas desechables, ukhamak akürunakan jaqtataxi khawkhanakansa, ukanak payllthapt'asipkäwa, ukatakiw jank'akipuni jawsant'anipxitat, sasina jayt'asipxaraki aka cascada uksankirinakasa. Jichhakucha aruskipt'askakiñäni, jilata Cleto Mayta, jupampiw aruskipt'astana pä naturista ukhamarakiwa, colágeno uksa tuqit aruskipt'astana, kunatsa akhama qunqurinakasa, q'ujuqi gradanak makhatan saraqtan ukatsa, ukatakix wali askiw sábila ukaw sasinwa qhanañch'askaksta. Jilata, uksa tuqita jichhakucha tukxat'ayaskakiñäni. Ya, kullakita, entonces, saraskakiñäni, ¿no? Arxatt'asipktwa aka sábila ukata, ¿no? Sábila ukaxa wali kusawa usunakataki, ¿no? Entonces, sábila ukaxa tiene vitamina C, vitamina E. Sábila ukaxa vitamina C ukankiw, ¿no? Ukaxa, vitamina C ukaxa ayuda, ¿no? A la formación de colágeno, lo que necesitamos, ¿no? Entonces, uka sábila ukarakixa wali kusawa, a veces axa gastritis ukanitanwa, ¿no? A veces axa úlceras ukanitanwa, entonces, yanapt'iwa cicatrización ukaru, ¿no? Cicatrización. A veces axa kuna heridas utji amparana, mä jisk'a herida, ¿no? Entonces, ya por cicatrizar, entonces podemos ayudarle poniendo sábila, ¿no? Un poquito de sábila, entonces, ukampi yanapt'a a la cicatrización. Y también yanapt'arakiwa a las funciones del sistema nervioso, aka p'iqirurakiwa yanapt'i, ¿no? Entonces, y yanapt'arakiwa aka defensas ukaru, ¿no? A veces axa tenemos nuestras bajas defensas, ¿no? No estamos con nuestras defensas altas, entonces defensas bajas utjkixa ukxa, entonces ukanakaw usunakaxa juti, ¿no? Y kawkhansa aka vitamina C ukaxa, aparte de lo que es la sábila, ¿dónde podemos encontrar? ¿No? Tenemos aquí la naranja, la toronja, el kiwi, ukan waliw es vitamina C ukan, ¿no? Después también en las frutas, en las verduras, como el brócoli, el melón, ch'uqina, después tomate, camoteno, ukamki, ¿no? Vitamina C. Uka vitamina C, uka yanapt'iwa esta formación de colágeno, uka, ¿no? Entonces, ukawa, y vitamina C, digo, vitamina E ukarakiwa, ¿no? Wali kusarakiwa, ¿no? Vitamina C ukaxa yanapt'arakiwa en la formación de glóbulos rojos, awisasax janiw ancha glóbulos rojos ukan wilasan utjkiti, ¿no? Después también yanapt'arakiwa utjañapa vitamina A uka, ¿no? Vitamina A uka. Y también previene la arterioesclerosis. Kunasa arterioesclerosis uka usuxa? Uka arterioesclerosis usuxa arterianakana grasa manti, ¿no? Tapantasiwa, ¿no? Ukana, ukat janiw ratuki wilaxa ratuk sarkiti, ¿no? Y también vitamina C ukaxa, ukankarakiwa sábila ukanxa, evita lo que es el cáncer, ¿no? Cáncer uka walirakiwa, ¿no? Entonces, como preventivo, nosotros podemos hacer un tratamiento con sábila, ¿no? Y también lo que es, evita la degeneración muscular. A veces ratukiwa jiwasanakaxa preocupación, uka llakinaka, ratuki awkiptata, ¿no? Awkiptata, taykaptata, ukanakaraki utjixa, ¿no? Entonces, ukhamaw aka sábila ukaxa, entonces, parlt'anxa vitamina C, vitamina E, ukana, ¿no? Entonces, kawkhans utji aka vitamina E ukana, ukaxa. Vitamina E ukaxa utjiwa aka hortalizas, ¿no? Hortalizas de hojas verdes, espinaca, ukanraki, ¿no? Brócoli. A veces utjarakiwa kuna manq'anakasa, frutos secos ukana, ¿no? Maní, almendras, semillas de girasol, ukana utji aka vitamina C ukana. Entonces, uka manq'anakara jiwasanakaxa manq'asisna, ¿no? Jan usuntañakataki, ¿no? Cáncer ukanakasaraki utji, ¿no? Entonces, para prevenir, ¿no? Wali kusaw aka sábila, uka manq'anakaraki, ¿no? Entonces, aka sábila ukaxa, universidadanakaw investigapxi, ¿no? Akan janiw ancha investigación utjkiti, ¿no? Aka investigación ukanakaxa anqa markanakat juti, ¿no? Jupanakax ña estudiapxakunatakis wali. Entonces, aka sábila uka. Entonces, aka sábila ukaxa pulpita, ukawa wali kusa, ¿no? Pulpa, la fresca de lo que es la sábila. Entonces, kuns luri aka pulpita ukaxa sábilanxa, ¿no? Entonces, permite, dice, la formación del colágeno. Colágeno ukaw jiwasanaka, a los mayores, hermanos de mayor de edad, entonces, les falta, ¿no? Entonces, es un elemento esencial, ¿no? Para los huesos, ch'akhanakataki, ¿no? Para el cartílago, para los tendones, para los ligamentos, para las articulaciones, saskataxa, ¿no? Usunaka q'uq, q'uq saskixa, qunqurit. Qunqurit, uka, entonces, ukataki wali kusa, ¿no? Entonces, aka sábila ukaxa, entonces, porque a veces colágeno ukaxa, janiw deficiencia utji cuerposana, ¿no? Ya con la edad del tiempo, ¿no? La edad hemos avanzado, entonces, más deficiencia utji, ¿no? A veces jarakiwa, por no comer alimentos saludables, ¿no? Como ya hemos dicho, ¿no? Manq'asiña brócoli, camote, verduras, verduras, ukanakan, utjixa vitamina C, vitamina C, E y C, entonces que ayuda a la formación de colágeno en nuestro cuerpo, ¿no? Entonces, por esas causas, entonces, hay las arrugas, a veces los músculos no son fuertes, ¿no? Flácidos, ¿no? Y también, como ya hemos dicho, rodillas, ¿no? Usunak, q'uq, q'uq siski ukhama. Ahora, kunjamsa aka sábila ukaxa preparsna, ¿no? Ukitu mä uk'ita arxat'añäni, ¿no? Entonces, sábila ukaxa, hay que utilizar lo que es las hojas, las hojas, ¿no? Las hojas para permitir lo que es la asimilación de la vitamina E y la vitamina E, C y E, como ya hemos dicho anteriormente, ¿no? Porque esas vitaminas ayudan a la formación de lo que es el colágeno en el cuerpo humano, ayuda al rejuvenecimiento de la piel, ¿no? De lo que es del pus, lo que se dice, ¿no? Entonces, ukataki wali kusa aka sábila ukaxa, ¿no? Entonces, ukata mä receta churañäni, ¿no? Kunjamsa preparasna sábila uka, kunsa necesitan. Entonces, ante todo, alasiñäniwa mä sábila, ¿no? Mä planta uka, ¿no? Ni ancha karurakiti, ¿no? Hermana saskana 4 pesitokiwa, ukhama, wali baratokiwa, entonces, ukampi qullasisna, ¿no? Entonces, eso nos compraremos, hermanos, una sábila. Después, la sábila, ¿qué es lo que hay que hacer? Una hoja hay que sacar, hay que cortarle. Ya. Una hoja. Después hay que sacar lo que es la cáscara, la cáscara. Entonces, hay que las 10 centímetros más o menos necesitamos de sábila, ¿ya? 10 centímetros, en la cual hay que primero cortar los costaditos con un cuchillo, las espinitas, ¿no? Ch'apina, como sí, thiyanakana, ¿no? Entonces, esto con un cuchillito lo bajamos a ambos lados. Después de encima, con un cuchillo igual, encima, de encima y de abajo. Entonces, lo que necesitamos es la pulpa. La pulpita es lo que necesitamos. La pulpita. Entonces, eso sacamos y lo ponemos en una agüita potable, ¿no? Claro, o mejor si es hervido, pero frío. Ahí le metemos un ratito. ¿Para qué? Después necesitamos lo que es una cuchara de semilla de ajonjolí. Ya. Ajonjolí o sésamo. Ukaxa, grasita natural, eso tiene el ajonjolí o el sésamo, ¿ya? Después necesitamos una cuchara de miel de abeja, una cuchara de miel de abeja, ¿ya? Todos estos ingredientes le colocamos en la licuadora. Taqino, ¿no? Los 10 centímetros de la pulpa de sábila, una cucharilla de lo que es el ajonjolí y una cucharilla de miel de abeja, ¿ya? Entonces, eso lo licuamos, ¿ya? Lo licuamos y este preparado lo tenemos que tomar una hora o media hora antes del desayuno, ¿ya? O Ukhamaw preparañaxa, me han entendido, tal vez tienen preguntas, como la preparación. Ukhamaxa mä alal umar wallaqtataspa ukar uskt'añay. Ajá, mä uma thayaru, ¿no? Los 10 centímetros de la pulpa de la sábila. ¿Qué tal? 10 centímetros, ¿no? Ukhan, más ratito. Ya, ya. Qhawqhapachkamaspas. Hasta que pongas lo que es la cucharilla de sésamo. Mejor si es el sésamo molido. Ya. Una cucharilla le pones, después una cuchara de miel de abeja. Ya. Y después una tacita de agua tibia más le echas. Ay, una taza, ¿no? Para que se licúe. Ya, una tacita de agua tibia más. Y eso lo licúas, eso, y ya está preparado. Entonces, uka umantaña, alwanaka, ¿no? Ya. Janir junt'uma umaskasina. Janira junt'uma umaskasina. Qawqha umasnaw. Por lo menos, este tratamiento, mä tratamiento luraña, ¿no? Por lo menos de 3 meses, ukhama luraña, mä tratamiento. Entonces, de esa manera, nuestro cuerpo va a asimilar el colágeno, el colágeno que necesitamos en nuestro cuerpo. Entonces, de esa manera también nuestras articulaciones ya no van a q'uquqir, como ya hemos dicho, ¿no? Entonces, ukhama, hermananaka, ¿no? Entonces, y también, como siempre, yo recomiendo, ¿no? Mantener una dieta apropiada, ¿no? No comer frituras, grasas, picantes, llajwanak, ukanak janiw walt'ayaskiti. Picantes ukanakax irritación luri, aka purakar, ukata jutaspa uka gastritis, úlceras ukanaka, ¿no? Comidas guardadas, janiw, junt'uchanak janiw wali, de pasado de un día ukanak janiw manq'añäkiti, hermanos, ukatawa cáncer, uka usunakas juti, hermanos. Entonces, comida del día nomás hay que comer. K'akpachak wakt'ayasxañaspa, yaqhipanakax pä urutak, kimsa urutak phayasipta sapxcha. Janiwa, janiwa, janiwa. Kunjamanit q'aymtis manq'atsa, janiw, ukat uka anqaru itsuwayañ, ukat anqan walikiskiriw sasay ukhama utjixa. Janiw, janiw, hermanonaka, hay casos, hermanos, de que muchas personas, principalmente a veces en los restaurantes, ¿no? Como no, sobra la comida y nosotros nos guardamos y comíamos, dice. Pero hay casos de que han contraído cáncer, enfermedad del cáncer, entonces, wali cuidasiñan, wali amuyumpi manq'asiñani, ¿no? Entonces, ukhamaraki bebidas alcohólicas, ukaxa, janiw umañäkiti, ukaxa maluchasiwa, ¿no? Cerveza llakipax sapa semana uñt'asipxi, ukaxa janiw askïkarakiti. Janiw askïkiti, uka usunakarakiwa, hígado ukarurakiw afecte, ¿no? Entonces, ukanaka janiw walikiti, ajá, entonces, nuestro país un poquito sintiw umapxi, ¿no? Entonces, uka amuyt'asiñani, jan ancha umañäkiti wali, ¿no? Entonces, umañatxa wali problemanakax utji, kuna uñisiñakas utji, ¿no? Entonces, hasta se hacen robar, entonces wali cuidadompi, hermanos, uka amuyt'asiñani, ¿no? Y siempre, ante todo, evitar también las preocupaciones, tensiones nerviosas, ukanaka, ¿no? Entonces, ukhama sábila ukampi qullasna, ¿no? Y también, a ver, ukat yaqhipanaka sispachaw kunats uka colágeno uka wañchxpacha ch'akhanakasat, thayjayasitatäpachati, jan uka manq'ataki, lupitäpachati, sas uk yaqhipanaka yatiñ munapxarakispa. Colágeno ukaxa siempre con la edad, ¿no? Ah, ya. Ya edad avanza, ¿no? Entonces siempre ukaxa pierde, desgaste utji, ¿no? A veces no hacemos prevención, ¿no? Janiw suma manq'anaka manq'asktanti, ¿no? Frutanaka, verduranaka, ukanaka, entonces ukat janiw colágeno ukax utjkit, uka faltistuwa, ¿no? Colágeno ukaxa, entonces, ukata aka preparación, ¿no? Explicación churta, ukampi, ¿no? Podemos yanapt'asna. Yanapt'asna colágeno utjaspa aka cuerpo sana, ¿no? Ukhamaxa walaski, ¿no? Frutanaka manq'asiña, ¿no? Ajá, principalmente los alimentos que ayudan a promover el colágeno para prevenir, como prevención, tenemos el camote, ¿no? Camote ukaxa yanapt'iwa colágeno utjañapataki aka cuerpo sana, ¿no? Aka walikusawa manq'asiña aka camote, muxsita, muxsacha, jay. Mejor hornoru apantasna, ¿no? Hornoru apantasna, walikusa, ¿no? Manq'asiña ukaxa. Después, rakiwa, otro alimento que ayuda a promover el colágeno es la piña. Piña. Piña, uka wal manq'añaspax. Uka piña ukanxa utji mä químico llamado bromelina, bromelina, uka kusawa ukaxa, bromelina ukaxa. Entonces, yanapt'i, Uka piña, época de piña utjkixa, entonces. Ña mistsun, mistsuña, mistsun. Ña, entonces, ukanak. Ukar apsunipxani, entonces, uka, ahí aprovecharemos en comer piña, ¿no? Jugo de piña, zumo de piña. O piña nomás, piña nomás, o hervido de piña, uka, ya, este, manq'asiñan hermanonaka, entonces. Ukatxa wasa utjarakiwa, este, tuna. Tuna, tuna, ukarakiw yanapti, este, promover el colágeno, ña. Walikusawa aka. Ukatxa, aka, q'ipuntayasxarit ampar. Ah, ok, va, cuidadompiraki, este, con cuidado también pelaremos lo que es la tuna, ¿no? Entonces, ukawa hermananaka, entonces, uka manq'anaka, manq'asiñani, jan usuntañataki, ¿no? Mä prevencionjam lurañani para que no nos falte lo que es el colágeno, hermana. Wali askiw kullakanaka jilanaka, utjaskiwa ukhamaxa kawkhana, uka muxsachunakasan. Jumasti kullak jil manq't'asisktat, tuna si ukharuxa, piña. Jall ukanakaxa jichha mist'anini ukat ukxa manq'ant'añan, alt'asiniñan, wawanakatakis taqinis, yaqhipanakaxa jilirixtan ukhapi hasta kayunakas kun, janikis sartañjamäxit, hasta kun, kayus aptañjäxit, sasin ukhama q'uxuqxakiw, sas, ukat usuy jilata Cleto, p'usuntxi ukhamay, ukan walixarakit, ukat ukanaka yaqt'asiñan sañan. Inas jumanakax awst'asiniñ munapxsta jiskt'asiñatak jilata Cleto Mayta juparu, 283 25 70, ukar jawsant'anipxäta, ukat inas aka Facebook, ukar qillqt'anipxarakismawa, Radio San Gabriel Aymara AM uka taypi, Radio San Gabriel Bolivia uksa tuqi. Kullaka Juana, mä jawst'äwitki katuqt'arakiñän ukhamaxa. Aski alwakipan jilata, jumankiwa kunsikt'asiñ munta, jumankiwa arst'asinkaki. Buenos días, y al hermano que está presente. Quisiera consultar, bien que está asesorando qué alimento es bueno para el colágeno. También quisiera consultarle que para vitamina B, qué fruta y verdura es bueno para poder alimentar, porque me he informado de que por falta de vitamina B hay calambres, mayormente hay veces da. Entonces, para prevenir, ¿qué frutas y verduras se puede consumir, hermano? Eso quisiera consultar, porque necesariamente hay veces sufrimos de calambres, parálisis, todo eso, hermano. Gracias, hermana Juana y hermana Mari. Jiskt'asi ukhamaxa calambres, ¿no? Kiampi. Ya, este, jilataxa saskanawa, ¿no? Este, kunjamsa kawkhatsa apsna lo que es vitamina B ukan, ¿sí o no? Entonces, vitamina B uka, este, podemos sacar de lo que es germinados. Ya. Janiw, no sé si conocen, janiw, ¿cuáles serían, a ver, germinados, hermano? Ukatxa, este, germinado, nos podemos hacer lo que es germinado de alfalfa. Ya. Germinado, pero no el que está teñido, sino la semilla de aceite, semilla de alfalfa, el que es natural, semilla natural, hay para vender. Eso hay que hacerlos remojar en agüita. Ya. En una botellita de plástico, ¿no ve? Hay, este, la semillita de alfalfa, lo hacemos remojar en agüita un día. Y al día siguiente lo chumamos, ¿ya? Y eso lo extendemos en todo, en la bandejita. Ya. Y eso va a comenzar a germinar, va a comenzar a germinar, va a comenzar a crecer. Alsunxani, ¿no? Alsunxanipi, alsunxani. Entonces, este, con un Con un plástico, con un plastiquito podemos taparle ahí, ¿no? Para que va a salir. Y ya va a crecer, pues, unos 4 centímetros, así más o menos, ya va a ser verdecito. Entonces, eso podemos consumir en ensaladas. Walikusa ukaxa, este, para cáncer, ukataki, para prevención de cáncer, vitamina B tiene, entonces, walikusa germinado ukaxa, muchas propiedades medicinales tiene, muchas enfermedades podemos curar con lo que es germinado de alfalfa, también podemos hacer lo que es germinado de cebada, solo el pastito de la cebada igual va a crecer, ¿no ve? Entonces, ese pastito igual tiene muchas propiedades medicinales, igual, como les digo, es como ensalada, como jugo podemos hacer. Walikiwa, anchhita juk'ampi yatxataskañäni, chillpanakatakiw pachaxatañ Juanita, ukar sarañäni, ukhamaraki khitinakasa aka Facebook tuqi uñt'anipxarakta. Vámonos a una corte publicitario, en unos segundos retornamos. Ya no. Ya no. Destruyas más tu vida. Estamos para ayudarte. Si tienes problemas de alcohol o drogas, Remar te brinda una mano amiga. El ingreso es inmediato. Ingreso inmediato. Llámanos en La Paz, 705 31007. 231 2106. Cochabamba, 701 55127. 472 3038. Santa Cruz, 785 08272. 764 83237. Visítanos, www.remarbolivia.com. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. Ya no destruyas más tu vida. Estamos para ayudarte. Si tienes problemas de alcohol o drogas, Remar te brinda una mano amiga. El ingreso es inmediato. Ingreso inmediato. Llámanos en La Paz, 705 31007. 231 2106. Cochabamba, 701 55127. 472 3038. Santa Cruz, 785 08272. 764 83237. Visítanos, www.remarbolivia.com. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Aksa verduranaksa taqi ukankat amuyt'astan jamst'a utjan katuqt'askañäniw, uksa tuqitsa amuyt'askañäniw, kullaka. Kullakita Juana, wakisispaynasa WhatsApp amt'aysnasti qillqt'anipxaspa, ukatan ukaru sawst'anipxaspan, jan uka 283 25 70 ukaru sikt'asiñäni. Jilataxa manq'añanakankiwa. Está la clave para que tengas buena salud en la comida, ja, como sistu. Manq'añanakani yaqtanti, qhantatixa sartastan, yasta sultan um wallqtayastan, jan uka t'ant'ampis, t'ant'a janipuni ukxa hasta alasikipuntan uk. Ukhamay manq'astan, ukhatxa hasta mistanuytan, hasta chika ururux kun ch'uñumpi, k'anwampikis kanktaschisa, sa ukhama, ukharu yasta. Arumay yasta kusphayt'asxañän sumpin, segundo y primero, ukham. Jan jamakipi walixarakut, qhipa qhantati q'ala qarita, jump'itatat ukhama sartastan, Juanita. Ukhamapi kullaka Mari, ukatxa yasta WhatsApp jakhuy amt'anipxama, 715 32 761, uka taypir jawsant'anipxät, yasta qillqant'anipxätas, uka taypit yasta sikt'asipxät sañäni. Ukhamaw, jilata Cleto, ukhamaxa, yasta qhantat tuqir jan kun sumaqtan, chika urur wal may walpachjam arum tuqir walipun as qamirjam manq'tan, ukax walikiskit jilata Cleto. Janiw walikit hermano, uka, mä juk'ita, uka hábitos de alimentación, uka, hay que corregir, hermanos, no estamos comiendo bien, ¿no? Entonces, hay que comer, recordarles, ¿no? Alimentarnos, el desayuno, uka alimento principal dañapa, hermanonaka. Es con lo que se dice como desayunar como rey, ¿no? Wali kusa. Almorzar como príncipe y en la noche cenar como mendigo, juk'aki, ¿no? Jan kunanik. Mä matecito con su pan chamillo puede ser, una fruta, una manzana, una papaya, ukham, el cuerpo sarakiwa mä descanso, uka utjaspa, ¿no? Entonces, ukhama mä juk'ita, este, ukanaka corregt'asiñäni, hermanonaka, ¿no? Entonces, ukat, este, rakiwa salud, este, salud, eso también vamos a tener, porque mucho nos descuidamos, ¿no? Porque la salud es walik importantiw salud ukampiña, ¿no? Porque la salud es un tesoro, ¿no? Porque sin salud no podemos hacer nada, no podemos vender, no podemos, una preocupación para nuestra familia. Entonces, wali importantiw uka, este, salud ukaxa, ¿no? Entonces, más importante que el dinero, ¿no? A veces axa usux apastantanxa mä, este, cáncer ukaxa, pero ya no hay solución, dinero, este, con el dinero ya, entonces, ukanaka, ¿no? Wali amuyt'asiñäni, hermanonaka, este, suma manq'anaka, manq'asiñäni, a veces, este, comida chatarra, ukanaka deja, mä juk'ita, este, ukanaka. Maysaru jaytxañäni, ¿no? Maysaru jaytxañäni, ¿no? Hermanonaka. Mä juk'itinasa, janira jawst'a utjkipansa gastritis ukanakix kunanaks manq't'asiñaspa, pachapar manq'asiñ sapxi qhipanakanipi ur jornal manq'tantix, qhantatis ukhamaki hasta luqhant'ijsunwaytan, ukhamanipini junt'ums kun, nayra achachil awichanakasiri janiw ch'usapurakak mistsuñat, lakas pharatak mistsuñat, kuna jisk'a kuna jayul quluks irantawayätaw sirixaya, kunatix uma kutu kutu mantasiri mas jallupachan sasin. Churunakani uk yaqtanti, ukat arum tuqiraki manq'thapisktan niyas ukat. Chakharu gastritis ukaw sartix sipi qullirinakax ukaxa, jan pachapar manq'at sasin ukat. Ukanakataki kuns manq'asiñaspa, aka jach'a markanakan qhatam sarnaqañaki, jilata Cleto, yamakist'i jukam sarnaqañaki, ukat khaysa provincianakan niyas willjtat sartasxaraktan, akan jani arumaki ikintan, ukat willjtat jani sartañ atxaraktanti. Ajá, sí, pues, entonces, gastritis ukaxa, hay que ver también lo que causa, siempre digo, las causas, ¿por qué tenemos gastritis, no? Sí. Gastritis ukaxa jutaspawa de preocupación, estrés, gastritis ukaxa jutaspawa por consumo de picantes, locoto, ulupik, ukanak janiw kusakiti, manq'añaxa, a veces sapxiwa, manq'ax janiw, con llajwa siempre es comida, dice, ¿no? Entonces, ukita, mä ukita corregir, hay que corregir, hermanos, ¿no? Se puede hacer llajwita sin picante, hay formas de preparar una, no solo ustedes conocen llajwa, tomate, quirquiña y locoto, nada más. Chinchi. Chinchi, ukanaka, ají amarillo. Ají amarillo, se puede hacer una llajwita de tarwi. Wali suma, suma prepart'asisna mä llajwita de tarwi. Les voy a traer una recetita, cómo preparar una llajwita de tarwi. A ver si sin picante, hermano. Y a ver si en otra sesión preparamos aquí, pues, hermano. A ver si preparamos, pues. Y comemos con el chuño. Con chuño, con papa, entonces, de diferentes maneras, ¿no? Entonces, de esa manera, hermanos, nos corregiremos nuestra alimentación y para, ya la anterior hemos dicho, ¿no? Para prevenir lo que es la gastritis o tratamiento, agüita de pasa, hermanos, agüita de pasa, después zumo de papa, zumo de papa, de una papita, mejor si es papa luk'i, con siete hojas de llanter, podemos sumir. Hojas de llanter. Ese juguito de papa hay que consumir, ¿no? En ayunas, ¿no? Todos los días, tratamiento. Papa luk'i. Sí, por tratamiento por lo menos un mes, ¿no? Para gastritis inicial, ¿no? Entonces depende de la gravedad de lo que es la gastritis, ¿no? Entonces, eso, hermanos, pero mejor para no enfermarnos es prevenir, hermanos, prevenir. La alimentación es muy importante, hermanos. Depende de la alimentación si vamos a tener una buena salud o no, hermano. Totalmente cierto. Walik sañäni ukhamaxa, jumasti kullaka jila wali suma, kunaks katuqt'araksta, inasa sumana yäqt'asiñän, jan usuntaskañatak, jan atatanan sarnaqaskañatak, yaqhipacha jani yäqastanti ukat usuntawayxtan, ukaw ch'amäxaraki. Ukhama jilatax arxayt'aystu jichha wakichäwisanxa, kunäkitix ukhamaxa aka sábila ukax kuntakis walïtana, jall ukanak arxayt'awayistu ukat manq't'asiñ tuqit sipan uka inasa ch'akhanakas inas q'uxu qhakchi uka colágeno, ukaw jan utjit siyancha, ukat uka llawsäkaspas ukhamätanay, ukaxa utjpacha jiwasan ukat. Jall ukanakawan wañsxchi kunaxchi ukat, ukanakatwa ukhamax utjañapatak ukaxa, sábila uka khusasi ukat yaqhanakatak khunay ukat yaqha manq'añanak khun, ukaru gastritis ukanakats yaticht'awaykarakistu. Jilata Cleto, kawkirus iwxt'awaysna, kunsa iwxt'awaysna markaru, jupanak anchhit isch'ukt'anipachätam, ukat kawkharu sumar thaqt'apxarakiristam. Ukhamaraki, yaqhipanakax kun jawst'añach utjaspa sapxarakispa, ukanaks amt'akiraksna. Ya, hermanos, hermanas, entonces, sábila ukat parlstan hoy día, ¿no ve? Entonces, estoy dejando fotocopia, tal vez alguien quiere, sí, puede venir a la radio, entonces, aquí está la receta, cómo preparar, entonces, jumanakaxa, o tal vez por WhatsApp mandame, pueden decir, entonces, llaman nomás, hermanos, entonces, aquí está la receta, estoy dejando en la radio, entonces, pueden de alguna manera conseguir, hermanos. Entonces, nayaxa sirvistwa, ¿no? Los radio oyentes, ¿no? Entonces, valoraremos, hermanos, lo que producimos en el campo, ¿no? Sí. Jiwasanaka, kunanakas, quinua, ukanaka tarwi, ukanaka jiwasanakaxa, ¿no? Eso producimos, ¿no? Cebada, habas, entonces, esos alimentos, ¿no? Harta, tenemos variedad de frutas aquí en nuestro país, ¿no? Entonces, eso consumiremos, hermanos, entonces, no mucho lo que es alimentos refinados, alimentos enlatados, o gaseosas, azúcar, o, entonces, esto un poquito siempre hay que dejar, ¿no? Entonces, eso, en nuestra alimentación tenemos que consumir, ¿no? Entonces, cebada, ukaxa, waljaw utji campunu, ¿no? Cebada, cada alimento tiene, ya les he dicho, su propiedad medicinal. Cebada, ukaxa, tiene la propiedad, es diurético, bueno para los riñones. Entonces, cebada, ukaxa, manq'asnawa, ya les he dicho, en refresco, pito de cebada, se puede preparar en sopas, en panes, entonces, ahí están. Ahí está nuestra medicina preventiva que nosotros necesitamos para estar sanos y saludables, para que también nuestros hijos crezcan fuertes, para que tengan inteligencia. Entonces tenemos que bastante ver lo que es la alimentación. Tarwi, es tarwi, no estamos valorando, hermanos. Del tarwi se puede hacer muchas, se puede preparar muchas cosas, ¿no? Hasta llaqwa, dices, hermano. Hasta llaqwa, leche de tarwi, hasta se puede hacer lo que es queso, queso de tarwi, tofu, súper alimento. Otros países aprovechan, están aprovechando lo que es el tarwi, lo vuelven, como les he dicho, leche de tarwi, queso, queso de tarwi hacen. Entonces, eso tenemos que saber, tenemos que indagar, pues, hermanos, buscar en el internet, buscar información, cómo me puedo preparar un leche de tarwi. Yo tengo las recetas, en vez de estar viendo TikToks, hay que leer eso. En vez de estar viendo otras cosas, a los estudiantes les digo, busquen información buena, ¿no? Información científica, indaguen qué alimentos son buenos para el estómago, qué alimentos son buenos para el hígado, qué alimentos son buenos para la memoria. Entonces, cada alimento tiene sus propiedades curativas, sus propiedades medicinales, ¿no? Entonces, cada planta tiene, tenemos variedad, cantidad de plantas, eso deberíamos estar investigando, ¿no? Entonces, los que están estudiando en las universidades, ¿no? Agarrar una planta, qué composición química tiene, para qué puede servir, para qué enfermedades puede curar, ¿no? Entonces, ukanak, hermanos, de esa manera también vamos a progresar, hermanos, porque en otros países toman en cuenta muchos lo que es su medicina tradicional, como los chinos, ¿no? Tienen su medicina tradicional, valoran bastante ellos, entonces nosotros también, ellos manejan lo que es la medicina preventiva, ¿no? Medicina tradicional preventiva para no enfermarse, entonces nosotros igual tenemos que valorar, tenemos que buscar también eso, ¿no? Medicina tradicional preventiva para prevenir las enfermedades, ¿no? Entonces, uka arst'irista, hermananaka, kunampis. Jilata Cleto, jichhasti jakhumim amt'ayasma, jakhumim wal suyasipki, kunjam sikt'asi, sasi. Ya, hermana, me pueden llamar a mi número, ¿no? El 73 55 14 30, ¿no? Entonces, ese es mi número de celular. Y estamos también atendiendo, ¿no? Con la hermana Ana Choque, hermana Ana partera. Estamos en el Centro de Salud Copacabana, ¿no? Entonces, nayaxa atiendtwa todos los, lo que es miércoles y viernes, ¿ya? Ya. Nampi jutapxasma, ¿no? Atención, es consulta gratuita, entonces no necesita pagar, entonces pueden pasar nomás. Después la hermana Ana está atendiendo lo que es del parto, parto tradicional, los días martes y jueves va a estar ella, ¿no? Entonces, cualquier consulta, pasen nomás, hermanos y hermanas. ¿Dónde queda, hermano, este centro, hermano? Ahorita está por Cruce Villa Adela, más a unas, de la carretera que va a Avenida Bolivia, debe estar unas 4 cuadras más o menos. Ah, no está tan lejos, ¿no? Pero la gente conoce por ahí, preguntan, Centro de Salud Copacabana, entonces les van a indicar al llegar allá. ¿Estará por la zona de Horizontes, más o menos? Sí, más o menos, sí, por ahí está. Ajá. Walikiw, ukhamaw jumanakax sarawayapxasma, uka Cruce Villa Adela, uka Avenida Bolivia, ukat khurux sartañankakiw, si ukhama, ukat jiskt'asipxaraksna, ukat ukarina jiskt'asiris sarawaysna, uka jawsant'apxamsay jilata Cleto, jupar niyaw jakhu jayt'awayxarakistu, jall ukhamat jupanakax yatiyapxarakistu, kullaka Juana. Ukhamaw kullaka Mari, wali askiw, ukhamatxa aka sábila, ukax yasta, aywispachax sábila, kunatakirak sirvi sasinsa ukhama. Jaqnaqasiski ujanakasa, ukat jani aptasins yatxaraktanti, ukat uka wali qullatani taqikunataki jilat kullakanaka, jumanakas niyaw ist'apxarakta, yasta uka taypitxa qullt'asiñäni, ¿no? Ukat sábila ukampi qullt'asiñäni, ukat jakhuwis amt'anipxaraktam, inas mä kutimp anut'asipxta, naya amt'anipxam jakhuwipa, 735 51 43 0, uka jakhuwiru jawsant'anipxäta. Mä kutimpi 735 51 43 0, uka jakhuwiru jawsant'anipxäta, yasta jupampi WhatsApp tuqit aruskipt'apxäta, ukhamaxa yasta inas jan suma jumax amuykstati, licuasiñat kunjamach qhipatakis ist'araksta, ¿no? Sábila ukaxa yasta sésamo uka molidumpi, mä sábila ukax 10 centímetros ukhamakiñapasi ampar, ampar ukch'ikiñapay ukatxa. Ukampi, ukatxa mä cucharada de miel, ukampi likt'asipxäta, wallaqit umampis, ukat jayart'atäñaparaki, jani junt'pach mä vasito. Tiyas uk umant'apxäta ayuna ukharu, wali askipuni qullaw sasinsa qhanañcht'araki, jilat kullakanaka. Walikiw jilata Cleto, ukhamaxa jutiri, inach jutir martes atururus purt'anikita, Ukhamat markar yatiyañakicha wali arusiña utjaski, jilata Cleto, jallallt'atata, inas kun aka eucaliptots arusisksna, matikunakats arusna, wali arusiña utjaski jilata Cleto, jallallt'atata, waranqan waranqapa. Gracias, kullakita, ¿no? Entonces, walja parlañaxa, ¿no? Walja parlañaxa, este, aka plantas medicinales ukanakata, entonces, de los alimentos, ¿no? Kuna propiedades, ¿no? Entonces, walja parlaña, waljawa, este, hermanonaka, entonces, yaqharu, este, programanarakiwa, este, arxat'askañäni, ¿no? Kuna, este, kunjamsa podemos prevenir las enfermedades y cómo también podemos curarnos de las enfermedades. Así es. Entonces, mä aruntäwi taqiru, hermanonaka, jumanakaxa wali cuidasipxam salud ukata, ¿no? Wawanakaruraki jani, este, suma manq'anaka churapxa, ¿no? Este, para que tengan buena inteligencia, ¿no? Entonces, un poquito dulces, azúcar, mä juk'ita dejañäni, ¿no? Entonces, con alimentos naturales. El azúcar natural está en las frutas. Frutankiw azúcar natural. Eso necesitan los niños, ¿no? Tarwi, más proteína que la carne. Entonces, ukanaka yatxatañäni, hermananaka. Muy bien. Walikiw jilata Cleto, jallallakipan sawayañäni, chawparu inas jilata operador, thuqt'asis khithawayañäni, inas kun mä kusist'aw kallawaya utjiristma. Kumpi thuqt'asis jupar khithawayañäni, jupaxa ch'uxña quranakat lurt'apun, manq'añanaks khusa wakt'ay ukhamay jilata kullakanakar yanapt'añatakix kullaka Juana, ukham jupar k'uchik khithawayañäni. Ukhama kullaka Mari, mä k'uchirt'äwimpi sarant'añäni, pacha jank'akixarakiwa 10 de la mañana con 48 minutos, ukhamaxa ukañkamasti akham k'uchirt'äwimpi sarant'a. Ukhama kusist'añäni. Hola amigos, ¿qué tal? Aquí nos encontramos en la plaza principal de Coroico, donde varios de las personas, de los habitantes del lugar, se encuentran aquí viendo el panorama, viendo, refrescándose, tomando unos helados, unos batidos, gelatinas, conversando, encontrándose con sus seres queridos. Asimismo, podemos observar, ver aquí el matrimonio, donde una persona se está casando. Pues aquí estamos con doña Máxima, que nos va a decir cómo se escucha la señal de Radio San Gabriel. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. ¿Usted escucha la frecuencia de AM? En la mañana nomás, no sé qué onda es, eso nomás. En aymara. ¿En aymara? Ah, ya. Eso sí, se escucha. ¿Qué programas le gusta, pues, doña Máxima? Yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosas de esta hablando, ¿ve? Todo eso se escucha. Radio San Gabriel es bien conocida por toda esta zona porque, bueno, en primer lugar por el aymara, ¿no? Y además, la zona yungueña es, pues, netamente de habla aymara, ¿no? Claro. Entonces, por eso es que es bien recibido, ha sido bien recibido siempre por aquí, es igual creo que en el altiplano, pero en esta zona sí, siempre se ha escuchado esa radio. Bueno, nosotros principalmente en la mañana escuchábamos, ¿no? Ah, ya. Cuando era el despertar a las 6 de la mañana y habían siempre en aymara, habían pedidos de gente que eran del cuartel, incluso, ¿no ve? Claro. Y de eso sí me recuerdo. ¿En qué frecuencia se escucha? ¿En aymara o en castellano? En aymara, en la tarde a las 8, un poquito más comienza el informativo. Después a las 12 también música entra. Ah, siempre escucho yo en Pacha jank'akipun jalja, jani khitir suyt'ksut. Jichhawa purt'anxaraki Mundo Auto uksa tuqita, kullakita Alejandra. Alejandra Vázquez, chaqayasqak sutipis kullaka. Alejandra Ceballos, ¿ampi? Ah, Ceballos. Muy bien. Alejandra Ceballos, jupakankaraki. Alejandra, bienvenida a San Gabriel. Bueno, pues, Mundo Autos aún impulsando, apoyando, trabajando ustedes, comprando todo tipo de movilidades. Un saludo a la población. ¿Cómo está? Muchísimas gracias por el espacio, hermana Juana, hermana Mari, muy feliz de poderlas acompañar una vez más en el programa. Y sí, ¿no? Mundo Autos Bolivia, como siempre, con buenas noticias y diferentes beneficios también para todas las personas que quieran vender su vehículo o motocicleta y aún no sepan dónde hacerlo, ¿no? Nosotros compramos vehículos y motocicletas, como ya lo mencionaba, en cualquier estado, no importa si están volcados, chocados, siniestrados, tal vez con deudas en el banco, o tal vez si tiene algún autito que esté por ahí ya antiguo, de una marca antigua, modelo antiguo en realidad, nosotros también lo compramos, ¿no? En vez de tenerlo guardado ya sin saber qué hacer con el vehículo y demás, nosotros podemos comprarlo de manera inmediata y al mejor precio del mercado además. Bueno, ¿cuáles son los documentos que tendrían que tener listo, no? Tal vez algunos dirán, no, de mí no tiene documentos, no sé. A ver, ello. Claro que sí. Bueno, a ver, los requisitos en realidad para todas las personas interesadas en vendernos su vehículo o motocicleta son cuatro, ¿no? En realidad todo, solo tiene que tener los papeles legales al día, necesita su RUAT, su póliza de importación, el FRB y la resolución de tránsito. Entonces, si usted ya tiene estos cuatro requisitos, ya está listo para podernos vender su vehículo o motocicleta. Los pasos a seguir también son muy, muy fáciles. En realidad, debe apersonarse hasta nuestras oficinas, tanto en la ciudad del Alto como en la ciudad de La Paz, con su vehículo, ¿no? O también nosotros podemos ir hasta donde se encuentre su vehículo, hasta su domicilio, hasta el lugar donde se encuentre. Puede estar en La Paz, en la ciudad del Alto o en provincia. Esto no tiene ningún costo adicional, esto es totalmente gratuito. Entonces, una vez que usted ya esté con su vehículo en nuestras oficinas o nosotros vamos donde usted, bueno, donde se encuentre su vehículo, nuestros técnicos se encargan de realizar una revisión, ¿no? Terminada esta revisión del vehículo, nosotros le hacemos una oferta. Y si usted está de acuerdo con esta oferta, en 10 minutitos nada más ya tendría su dinero en manos, o también pensando en su seguridad, porque sabemos que saliendo de oficinas es un poco peligroso, ¿no? Hay delincuencia en las calles y demás. Nosotros podemos realizar lo que es una transferencia bancaria o también un depósito bancario. Entonces, bueno, igual, en ese lapso de 10 minutos ya tendría su dinero en su cuenta, ¿no? Así de fácil, es muy, muy sencillo realmente vender tu vehículo o motocicleta con Mundo Autos Bolivia. Lo vuelvo a mencionar, solo necesitas tener tu RUAT, tu póliza de importación, el FRB y la resolución de tránsito. Te apersonas hasta nuestras oficinas, nuestros técnicos hacen una evaluación a tu vehículo y en 10 minutitos nada más que te hacemos la oferta y tú lo aceptas, ya tendrías tu dinero en manos o también en tu cuenta bancaria. Wali askiw ukhama kullakita Alejandra Ceballos, jupar jayt'askistu, ukhama jumanakay inas alt'asiniñ mun, alxt'asiñ munapxsta awtunaka, yaqhipacha mirq'isïkan, ukax awtux janis sum sartxit, ukatis aka awt kamacharaki qullqisan utjkitixa sasin aljañ mun sasin sapxasma. Chiqa mawk'ita chillpanak willintsna kullaka Juana pachakixi ukhar kutt'anisina, kullaka Alejandra Ceballos phuqhañcht'askaniwa Mundo Autos, uksat jupax purt'anirakixa. Ukhama kullaka Mari, pachakixi Radio Niat phuqt'asiña. Siraktan jichhasti, ch'amañcht'irinaka utjaraki, tuyusa uksankirinaka wayt'asip, ukan phuqt'asiñäni, tuyusa uksankirinakaw yasta autonaka aljart'asipki, kunayman autonaka, ¿no? Yasta ukhamat aljart'ataski siwa, ukhamatxa, ukatxa camiones, cabina simple, doble cabina, ukhamanxa yasta jeep y batalla larga, si vagonetas con cinco puertas, phisqa punkunakani, wal jach'a autonaka vagonetas ukhamanaka aljart'ataski, sasin wayt'asipxaraki, ukhamatxa inasa jumaxa irnaqt'askaraksta qhullumina tuqinakana, jumanakasti jank'akiw alt'asipxarakisma Toyota, ukaxa yasta machaqa modelos ukanaka purt'ani, sasin wayt'asipxaraki, Toyota uksankirinakaxa munata markachirinaka, yasta ukham aljart'ataski, akaxa Land Cruiser, cabina simple, batallas largas, si te ofrecemos en algo increíble, sasin qillqant'apxaraki. Ukhamatxa maya motocicleta, ukas utjakiw siw yama, una motocicleta, ukasa yasta aljt'ataskarakiniw, chaninakapas iraqt'ata ukhama sasina, ukasti basurutwa qallant'apxaraki. De 3 de octubre hasta 8 de octubre, ukhakama Toyosa uksaxa Altupata markan aljart'asipka, Avenida 6 de Marzo, aka aduana, ukha tuqitxa Teleférico Morado, ukhatxa mä, ukaw jak'ankakiw si mä qhawqha chillqanak chillqt'anipxata, desde 8:30 hasta 6:30 de la tarde, ukhakama aljart'asipka, sasina jayt'asipxaraki Toyosa uksankirinaka. Juk'ampi ch'amañcht'irinakamp phuqt'añäni Banco Sol, Banco Sol kamsapxaraktamsa, janiki jichhüru aka lunes phaxsur urus martes aptur urur jaqukiptaspat siwa, mä urukispa siwa, ukhama pachpa urukispa siwa. Janipin kunapachas jaqukiptaspat sasina ukhama ukarupanaka sapxaraktanwa, qullqisit imasint munapta, jalanipxam Banco Sol ukaru, nanaka qullqisit wali sumpin imaraqapxäma, yast jiltayaraqapxam kunaw, si Banco Sol, Banco Sol, ukar sarawayapxamampi mäkipuni, kawkhan Banco Sol jikxatas taqi chiqankapxi jupanaka, qhanapuni ukhamax hasta Banco Sol sasin, jikhunsa uñjkaya qillqatt'ataski ukar jalawayapxam sasina, jupanakas amt'anipxaraktam, ukhamat chikañt'asiskaraktan ch'amañcht'irinakampi kullaka Juana. Ukhamaw yasti jichhasti kullakita Alejandra Ceballos jupas aksankaraki Mundo Auto ukhamata, kunayman autonaka alt'asiski, ukhamatxa inasa provincia tuqinsa automas chukantatax, nakantatax, jaqkatatakiskchi, ukanaksa inak purt'anipxan alt'irixa, ukhamatwa yasta jupawa, yasta aksankaskaraki, ña amt'anipxatam jakhuwinaksa, kawkhansi jikxatasipxi, ukanaksa, yasta manak uksa tuqi purt'apxat, jawsant'apxat. Hermana Alejandra, así también están llegando a las provincias a traer movilidades, ¿no? Hay algunas para comprar, se están vendiendo para ellos. Así es, bueno, pues nosotros llegamos hasta donde esté tu vehículo, ¿no? Sabemos que hay muchas personas que no tienen el tiempo suficiente para acercarse hasta nuestras oficinas en semana o los fines de semana también. Entonces nosotros queremos dar ese beneficio, esa facilidad también para todas las personas que quieran vender su dinero, porque ya de por sí tal vez están con preocupaciones, necesitan la plata ya no más, ya no tienen el tiempo suficiente para ir hasta nuestras oficinas, nosotros podemos ir hasta donde se encuentre su vehículo, ¿no? No solo en la ciudad de La Paz ni en la ciudad del Alto, también vamos hasta provincias, ¿no? No importa dónde están, dentro del departamento de La Paz, claro, por el momento estamos trabajando acá, pero no tiene ningún costo adicional. Este es un servicio gratuito, nosotros vamos con nuestros técnicos y si usted tiene en ese momento los cuatro requisitos que ya le mencionaba, el RUAS, la póliza de importación, el FRB y la resolución de tránsito, en ese momento también le compramos el vehículo si usted está de acuerdo con nuestra oferta, ¿no? Y también contamos con el servicio de grúa gratuito. Si tu vehículo se encuentra en algún taller, no sabes cómo transportarlo o está en provincia, en el campo tal vez, nosotros también podemos transportarlo por ti. Esto no tiene ningún costo adicional. Y otro de los servicios, beneficios también que tenemos es el servicio del asesoramiento jurídico gratuito, ¿no? Si te falta algún documento, algún papel a tu vehículo, nosotros lo solucionamos por ti de manera gratuita, esto no tiene ningún costo adicional. Entonces, Mundo Autos Bolivia siempre pensando en nuestra clientela, siempre pensando en su comodidad en realidad, y también en facilitarles un poco más este proceso, que es vender su vehículo, así que con Mundo Autos Bolivia es muy, muy fácil hacerlo, ¿no? Para todas las personas que se estén preguntando dónde nos encontramos, bueno, pues estamos ubicados en nuestra oficina central en la ciudad de El Alto. Nos encontramos en la avenida Antofagasta, esquina avenida Panorámica número 500. Esto queda frente al teleférico amarillo de Ciudad Satélite, muy, muy fácil de llegar. Y también estamos ahora también con nuestra oficina en la ciudad de La Paz para toda la gente paceña que ya no tenía tiempo de subir hasta la ciudad de El Alto. Bueno, pues ya estamos más cerca de ustedes. Bueno, estamos ubicados en la zona de Miraflores, en la avenida Simón Bolívar, número 1949. Eso también queda en una zona muy estratégica, a pasitos nada más del estadio Hernando Siles. Usted va a poder encontrar las oficinas de Mundo Autos Bolivia, ¿no? Y para todas las personas que quieran agendar una cita para que nosotros vayamos hasta donde se encuentre su vehículo, pueden contactarnos al número 740 55 714. Lo vuelvo a reiterar, este es el número para el contacto en la ciudad de El Alto, es el 740 55 714, y para las personas de la ciudad de La Paz pueden contactarnos al 640 36 005, lo vuelvo a reiterar, 640 36 005. Usted nos llama, nos escribe, agendamos una cita y nosotros podemos ir hasta donde se encuentre su vehículo. O también podrían enviarnos fotografías de su vehículo mediante WhatsApp, hacernos una llamada. Nosotros siempre vamos a estar dispuestos y con toda la amabilidad de responder a todas sus consultas o dudas. Muy bien, Alejandra, ukhamat ist'awayaptaw, kullakanaka, jilanaka, inas jumax sarawayañ munsta, aski jiskt'asis sarawayasmaw uka tuqirak, kunjamarak nan awtuxa akhamachi, akch'akiw, jach'aw, kun chhasaw, sapxaspa yaqhipanakax ukham. Jilat Efraín jach'a awtunipunin, ukacha kamachasxchi ukham. Nayas ukham jach'a pachax chunit, sas yaqhipanakax, jisk'akirak jisk'a taxikiw, sas yaqhipanakax, jan uka tractor ukaw, sasin jan ukasti. Yaqhipanakax uksa alxt'añ munapxarakicha tractor ukax, llakikipi kullaka Juana, ukat may kullaka saskan, yuqan tractor akaxa, hasta tractor aljantañ munaskan, sasin nomás sarawayasma. Yaqhipanaka moto ukanipxaraki waynuchunaka Juanito, ukat motox llak apirakista awk taykarux, ukat hasta aljasxas más amplio qall uka moto, sasa, ¿cómo sutjaspa, Juanita? Ukhamapi kullaka Mari, akurunaka mototx wal jalnaqapxi, ukat yasta autorus jalkatxapxi, chhijutxixa. Chhijutxi, jupanakpachas vida apt'asxi ukham ukatxa. Inas ukhamat motonak alt'añ munasipxi, ukanaksa ukakipkarakiw alt'asipki. Alejandra, así también están comprando motos, ¿no? Así es, compramos absolutamente todo lo que es maquinaria pesada, de agricultura, tal vez, automóviles en el estado en el que se encuentre y motocicletas también en el estado en el que se encuentre, no importa la marca, el modelo o el año, desde los modelos más antiguos hasta modelos de último, bueno, de último modelo, ¿no? Automóviles y motocicletas de último modelo, nosotros lo compramos. Es importante también mencionar lo siguiente para todas las personas que tengan alguna deuda en el banco o su vehículo o motocicleta se encuentren empeñados en alguna casa comercial, nosotros compramos también eso, ¿no? Lo que hacemos es pagar su deuda por ustedes y que de esta manera ustedes pueden recoger su vehículo o motocicleta y de esta manera compramos, ¿no? Además les pagamos el saldo que corresponde. Así de fácil, nosotros nos encargamos de todo, cumplimos con todos los papeles legales al día, es una empresa ya establecida en el mercado. Ustedes también pueden contactarnos por medio de la página de Facebook, estamos como Mundo Autos Bolivia, para que ustedes vean un poco más de lo que somos, la empresa que somos, las publicaciones que tenemos, todas las actividades que vamos realizando cada mes también. Ustedes también pueden comentar alguna publicación y nosotros nos ponemos en contacto con ustedes para que tengan un poco más de información sobre lo que necesiten, ¿no? Información sobre cómo vender el auto, qué requisitos necesitan y demás. Así que les hago una invitación para que puedan seguirnos y dar like a la página de Facebook de Mundo Autos Bolivia y también seguirnos en TikTok, porque también subimos diferente contenido ahí sobre lo que hacemos, ¿no? Que es la compra de vehículos y motocicletas al instante y al mejor precio del mercado. Muy bien, Alejandra, ist'awayaptaw kullakanaka, jilanaka. Finalmente, reiteremos, Alejandra, la dirección, el teléfono, los requisitos para la compra de movilidades, en sí, qué documentos tendrían que contar estas movilidades y bueno, pues, reiterar, ¿no? Todo eso es importante, Alejandra. Claro que sí, para todas las personas que quieran vender su vehículo y motocicleta y aún no sepan dónde hacerlo, se han cansado de ir a ferias, invertir su tiempo todo el día ahí esperando a que alguien pregunte por su vehículo. Bueno, pues Mundo Autos Bolivia es tu solución. Compramos vehículos y motocicletas al mejor precio y en el estado en el que se encuentre. Puede estar volcado, chocado, siniestrado o con deudas en el banco. Nosotros nos encargamos de solucionarlo. Y bueno, lo reitero las direcciones, nos quedamos ubicados en la ciudad del Alto, estamos en la avenida Antofagasta, esquina avenida Panorámica número 500, frente al teleférico amarillo de Ciudad Satélite, y en la ciudad de La Paz nos encontramos en la zona de Miraflores, en la avenida Simón Bolívar, número 1949, a pocos pasos del estadio Hernando Siles, ¿no? Los números de contacto para que usted pueda agendar una cita con nosotros, para nosotros poder ir hasta donde se encuentre su vehículo, es el 740 55 714 o el 640 005, ¿no? Lo vuelvo a reiterar, 740 55 714 o el 640 36 005, o también ubicarnos mediante nuestra página de Facebook, estamos como Mundo Autos Bolivia en Facebook, nos manda un mensaje o puede también comentar alguna publicación y nosotros nos ponemos en contacto con ustedes. Muchísimas gracias por el espacio, hermana Juana, hermana Mari, ya vamos a estar otra vez seguramente una semana más con más beneficios de la mano de Mundo Autos Bolivia. Yuspagart'atata kullakita Alejandra, ukhamata purt'anitamata, yasta ukhamata autonaksa alart'aski, ukatxa yasta provinciankapsta, ukanakatsa jank'aki purt'anipxaraktxa, ukat WhatsApp taypita, yasta qillqant'anipxitata, fotonaksa apt'anipxitata, sasinwa qhanañcht'araki. Ukhamasti mä kutimp amt'anipxäma, jakhuwinaka, ¿no? Aka autonak alart'asipki, aka Altupata markan oficinatakixa, ukan akhuyipa Altupata markanxa, llaqakastaraki, ¿no? Aknirinak. 740 55 714, ukar jawsant'anipxäta Altupata markat. Chukiyaku manqhansti, akasti 740 36 005, ukar jawsant'apxät, yasta WhatsApp taypitsa fotonaksa apayapxät, qillqant'apxät, ukham yasta akaki autoxa alitasmatix sasin, ukatxa jupanaka jank'akiw alart'asipkarakinax kullaka Mari. Ukhamani. Yuspagarapun Alejandra Sawañan jupar, ukhamat jupampisa aruskipt'awaraktana, kullakanaka jilanaka, waliki jallalla Sawañan, ukhamat jupanakaru, jupanakaxa autonak alt'asipkani, alxt'apkit alapxi jupanaka. Inasa, kun walja maran autonakarakisa, sasin, kun ukhamak jaqtxchi, sasin, janiw, nanakaw alaqt'asipta, sasin, jupanakas sawayapxarakis. Walik sawarakiñan, juparus ch'amañcht'awañan, jikisinkam, sasin, juparus sawayañan. Ukhamachaxa, ch'amañcht'irinakasampi phuqt'añan ukhamaxa, saskayatan ninkaras, ukatchaxa, janiw ch'amañcht'irikchaxa, phuqt'añaniwa, qillqant'irinakampi, Juanita, panti pantiw mantan, mama panti panti jutatana, ukhama ukatcha pantjasiyäsit, uka, janiw sawanaya. Jall ukhamat, a ver, qillqant'anipxiwa aka Facebook, uka tuqiru, Radio San Gabriel Aymara AM uksa tuqi mist'ayasktan, ukhamarak San Gabriel Bolivia uksa taypi, ukat jallallt'añan jilata José Luque, ukhamarak jilata Roger Arratia, jupanaka yanapt'asinipxi uksa redes tuqina, ukhamarak jilata Felipe, juparus jallallt'añan, ukhama, cha ullart'añani kullaka Juana, mayat mayata, ukhama, ninkhara mä chikat ullart'awaytancha, yaqha chikatamp ullart'añan sasin, ukhamaxa Bernabé Laura jilatar arunt'añani, saludos desde Arica, Chile. Excelente programa, sí, muchas gracias, hermano Bernabé, sañani. Ukharuxa jilata Hernán Limachi Leo, juparaki qillqt'anitaña, saludos cordiales para ustedes, hermanas de Radio San Gabriel, felicitarles por la programa, siwa, que están haciendo, sí, ukhamaxa. Aquí estamos escuchando en radio en Buenos Aires, sí, ukhamaxa, Argentina. Ukhamatwa Brasil, ukat qillqt'aniwa Rodrigo Canaza jilataraki, Ismari Saavedra, ukhamapachay. Ismari Saavedra, saludos a Juana y Mari, atentamente, ukhamaxa Ismael Paris, ukhamaxa Ismael Paris, siwa. Jall ukhamatapawa jilata Ismael, juparus arunt'añani. Ukharuxa Porfirio Cáceres Calderón, jupa qillqt'ani Juli marka, ukhatpacha aymarat qillqt'anitani, munasin chuymampiwa arunt'anipsma, siw kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, jichhürusa, qharürusa, k'umarak sarnaqt'asnan, siw, ukawa utji chuymaxani, siwa, jallalla jilata kullakanaka, Radio San Gabriel sarakiw, jilata ukhamaxa Porfirio, chiqas k'umarak qamasna ukapi thaqhatax janipuni llakisiñasäkis, ni usuntañasäkis, ukham lart'asisa, ukhamas. Lart'asitax jani sip'untkañaniti kullaka Juana, wiñay tawaqawañanisa, sani. Uka chhallakitaxañan q'ala sip'ukamakixañan ukhama. Awicha, saki aruntxapxastan. Jani ukhama, kullaka Mari, jisa ukhama. Ya está, aka WhatsApp sasaka. Mama panti, panti, chamaruki makatama. Panti, panti, naruki panti. Amatxa ya está, ichaqakaxa Radio San Gabriel Bolivia, uksa tuqina uñt'anipxarakstu, qillqant'anipxi, jupanakarurak arunt'arakiñäni. Jilata Calixto Mamani, juma arunt'atata, jupax sarakiwa, buen día, buenos días, programa en de aymara, estamos escuchando en Argentina, sasina. Jilata Calixto, jumas arunt'atataw, Argentina markatwa ist'askarakstu. Maynisi jilata Alex Chuquimia, jupasti hola, saludo desde Argentina, yuspagara jilata Alex, jumanakar juk'akipkarak aruntäwi. Maynisi jilata Enrique Rueda, jupasti saludos desde Tarija, y quiero saludar a mi mamita que se encuentra en La Paz, en provincia Omasuyos, sasina. Kullakita, jumax jikxatastawa provincia Omasuyos uksa tuqina, y hasta jumaru arunt'antama, yuqamaxa khaysa Tarija markatpacha, Enrique Rueda, jupaw aruntäwi purt'aniraktama. Jilata Teodoro Robles, jupaxa ukakipkarakin, nayaxa aka Brasil markanwa jikxatastxa sixaya, ukhamaxa Pito Apuasinitajaxa, ukhamapuniw juma juntumampi umt'asiskta. Ah, Pitumpi ya hasta umt'asitapaxa. Pitu apt'ata aka Bolivia markat sarxatayna Brasil markaru, ukat ya hasta junt'umit umt'asist Pitumpi, yuspagara jilata Teodoro. Ukat sarakiwa jilata Teodoro jupaxa, hola, hola, kamisaki kullakitanaka, arunt'asipxañäni siwa aka Brasilia markatpacha, taqini familia Robles Choque, jupanakar arunt'arakisi, sasina arunt'asiraki. Ukatsti Marcial Chura, jupax sarakiwa, saludo desde Zepita, Puno, Perú. Yuspagara jilata Marcial, jumas arunt'atarakïtaw, jupaxa ist'asinkarakiwa Puno, Perú, uksa tuqitpacha. Ukatsti jilata Mario Mayta, muy buenos consejos que ya generalmente nos alimentamos con comida chatarra, ¿sí? Ukhamatxa ya está, aka urunakaxa chatarranakaki maq'asktanxa, salchichanakacha, hamburguesanakacha, uka pollos fritos, ukanakaki, ukanakaxa jani maq'asiñäkit, sasin qhanañchtaraki. Maysa tuqit sarakiwa jilata Mario Mayta, buenos días, acá desde Ciudad de Buenos Aires. Saluda a mi padre Antonio Mayta. Jilata Antonio Mayta, yuqamaw aruntäwi purintantama, khaysa Buenos Aires, Argentina markatpacha, yuqama Mario Mayta, jupaw arunt'aniraktama. Josías, jupaxa sarakiwa, waliki sumawa kullakita, arunt'asipsmawa Cusco markatpacha, suma urukipanaya, Radio San Gabriel jupataki, sasin, yuspagara jilata Josías. Yun Corina Guino Mamani, saludo desde Lima, Perú, siempre escucho este lindo programa. Yuspagara jilata Yun Corina, kullakita, ukhamatxa ya está arunt'atarakita, jupax ist'askarakiwa khaysa Lima, Perú, uksa tuqitpacha, maysa tuqitsti, mayni nayatakisti, kullaka aruntanitayasiwa, mayni kullakita, jumarux arunt'anxapxaraksmawa, Judith, kullakita Judith, jumaw arunt'atarakita, yuspagara, ukakipkaraki jilata Simón Chipana, juparus arunt'ataraki, jilata Wilson Flores, saludo desde Sao Paulo, Brasil, yuspagara jilata Wilson, jilata Simón Chipana, juparus arunt'ataraki, qhumantäwinaka. Ukhamatxa jilata Edwin Peñalosa, juparus aruntäwiraki, purt'atapxaraktawa taqinirpacha, taqinirwa arunt'atapta. Maynisti Elena Ticona Capa, saludo de La Paz, quiero mandar saludo a provincia Omasuyos, Conjuri Pocuro, a mi hermano Félix Ticona, a su esposa Isabel, a mi sobrina, a Vanessa, a mi sobrino Raúl, jupanakaru aruntäwis purt'anipxaraktama. Kullakita Elena Ticona, jupaw arunt'askaraki provincia Omasuyos, aka comunidad Conjuri Pocuro, uksa tuqiru arunt'aski jilaparu, ukakipkaraki yuqa cuñadaparu, ukatxa sobrinitanakaparus arunt'araki, ukhamaw arunt'ataski. Ukhamat yapataw arunt'atapta jilatanaka kullakanaka, jumanaka ist'asipta, jumanakaru. Ukhamat jichhaxarasa purt'anirakïn aruntäwinaka, ukas arunt'atarak, ukhama phuqt'ataski. Munata markachirinaka, jichhasti mayni jilata purt'aniraki, jilata Franklin Copana. Hola, Radio San Gabriel, muy lindo el programa. Quiero saludar a mi papá Mario Copane, a mi Juana Cabrera, a mi esposa Silvia. Ukhamatwa jilata Franklin Copani, jupas arunt'asiraki aka radio taypitpacha, ¿no? Akaxa tataparu Mario Copana, ukakipkaraki mamitapa Juana Cabrera, ukakipkaraki esposapa Silvia juparu. Jilata Calixto Mamani, jupas ukakipkaraki arunt'asiniraki. Hola, buenos días, el programa de Aymara estamos escuchando en Argentina. Yuspagara jilata Calixto, jumanakas arunt'atäpxarakta. Waljanipuni uñt'asinkarakstux kullaka Maricha, kucha uñkatxtux, ¿no? Aka, ajanunakasta taq uñkatxtux. Ay, sumatatsa. Ay, sumatatsa, akham taykanakasti mistu, aka, axsarapach. Ukhamakiw kullakanaka, jilanaka, muchas gracias por la sintonía. Anqa markanakan walik uñt'anipxista. Ukhamakiw nanaka aka Radio San Gabriel ukanxa sarnaqasipta, akharunakan taqpach wakichäwinak uñt'xañäni, chik'achitatwa mantasipta, jilata Felipe, juparus niya uñt'xapxäta, jilata, a ver, Efraín Alcón, juparus niyaraki piqutas irt'asit, k'ampxanakar mant'anxän, ukham uñt'asxañäni ukat. Ukatxa aruntanakaw jichha utji jilata kullakanakat, ukanak walik purt'ayanipta, qillqt'anisipkakitaw nanakaxa ullart'asipkäwa. Aka wakichäwin jach'pachpachitax utjarakist ukat yaqhapachaxa jawillt'atanaka purt'anxaxa, ukhakiw nanakax ullart'aniñ atxapxät, ukha p'amp'acht'apxakirakitata, mira, ukat akham pach utjaskanixa, yasta ullart'asipkä mayat, mayat yaqhipacha aruntasiña walikiraki kullaka Juana, anqa markanktan ukat esta jilïrinaka yaqhipachaniki chililis aka jusq'un chililis, thawin chililis, amnaqtantix ukat, amnaqañ atisktan ukax khust'ayaskaraktanay ukat jichhaxa. Ukham, ukham arunt'asisinx waliki qillqt'anipxi jupanakaxa, jupanakar jallallt'añän kun pits wali sum apxart'aswätanax khaya markakam. Phust'anitätapï jilat, sañän akham. Nanakakan jayrasxapxakti. Akan jayrasxapxakti, ni pits kun qhunxapta sañän akham. Qhunasitäskarakiw k'itak, ukhama, jichha jilpachax molinor apatakixi kullaka Juana. Pitu jamsusuwaytana, ukat yasta molinor apxattan, yasta ukan mulsunxi mä qawqha k'atanakan, yasta arrupach, quintalpach, yasta luqtxistu, ukat jichha qhunat janiw ukhamäkit, k'achitat qhunastan, pero wali muxsita uka qhunat lurt'atax. Jall ukhamakiw kullakanak jilanak, walik sawayañän, ukhamat ullart'awaytana, markachirinakas walikpin ukhamat jumanakasa uñt'anipta, chikañt'asipta. Pachaxatanaw Juanita sarawayxañäni, yasta ukhamaxa askinak jumanakas qhipart'apxät, aka wakichäwix qharüru kutt'aniskarakin sawayarakiñäni. Ukhamaw kullaka Mari, yasta askinaki qhipart'apxäta, jilata, kullakita, jumanaka arunt'atäpta, khaysa Argentina, Brasil, Puno, Perú, uksa tuqinakatsa ist'anipxarakstu, qillqant'anipxarakstu, jumanakax thiyapatapuniw arunt'atäpta. Yuspagara nanakax qharüruwa kutt'asinipkä juk'ampi yatiyäwinakampi, jawillt'atanakampi. Jallalla, jikisiñkama sawayañäni ukhamax, waliki.